Radio Bula Duavata, Kauti Keda Vata mai San Francisco ki Burubura, Sema mai ngai waseyani. Ongo na Radio Bula Duavata San Francisco, Kauti Keda Vata mai. Radio Bula Duavata, Kauti Keda Vata mai San Francisco ki Burubura, Sema mai ngai waseyani.
Mai saving ana bononi sama tiko mai kina and a kavi and dai singa lebu mataka se sambongi lebu sartiko and sona bonua wanindo sama tiko mai kina vekimdo mai Ingilandi wakambula tiko yani vekimdo and kavi nikua and tomba lebu go San Francisco sa sivatongo na tolu and atini ka rona miniti singa lebu se a kavi tiko ni moniti na katini kandua ni singa ni vulo December onu itaka ni oni mbula vinaka tiko saving ana bononi sama tiko mai kina and kavi ni kua o sureti kam ni me dana we toma ni tiko ani o waka nui ni tosa vena ka tiko na waka rau na bunga meka na vanua ve kam ni na sa waka rau tiko mai vanua and i lako meka ni na koro na ken maru taki tiko na singa ni sudu na waka tawase na vida na singa sawa tiko to vital no tiko mai vale tuku na daksar mai ndua ve kito go na e rau sartunga na lako ina koro de ke waka enda tu mai to tiko mai vitingo sanda na badina mangu sa tikong na babarau ke nei lako na koro au sangi basarango eu senga gosa sini ba kai iliu se do rau tu na nonta lako na koro na ngonongo e rau ni udala ngona nongo renga waka tiki au ni sanandu toka na kalevu na nonta baka rau menda lako na koro matai nei bondo sa senga ni waka iliu ndo so leilai otia sangai mai waka rau tiki ani na nonta isulu otia na beka so menda na wakalinga tu ani kina se mani wakadava na inaki ni lako e tuto sasanga tiko me tōna lako me na laki ngarabi kina me wakana kaumate ni ngoane se soe liwera sa lenga me na koro na mbokai na weka wai ato na wawaro te ki kentu ani kina wakawinaka so mbeka le ndola mbeka na vale se ndola na val ni lotu se na val ni songo na weka wai ninda kila ni levo na vanua ngai ndo waka rute ki ngai nei lako wako ya en singni sudu kena tawasi ni ambaki baleta ni lebu weekenda en ngai do dengo ani na daka lebu talanga waka bimbi talamandanga wirnongo ne buli ni ngai do sire kina buli ya esabanga ya usa Aura ni na daka tu e ngonongo na kena saulebu sanga ni saulelai na nonta na waka rautiko menda tōna lako ani na koro menda tōna laki singa ni sudu to leki waka tawase ia se mani dhawa ngando waka rautiko kina na nomunde lako and mbaki ngo waka nui ni venaka tiko ani na radio Bula Duavata ke waka e rau ni ngali sotu na itala noa mai vanua mai na koro ve ke mani na ngai rau ni na vitartar mai mbaletan ngonongo do tal na kaya sandu indi tiko ni se mani wakadhawa na iawa ni koro e rawa ngani da tau se amatiko mai tau vei se mati tiko se mani a sei vura dhawa e tau tu mai kina na weka na radio Bula Duavata ke tau mai tiko e nongoe na tomba levu e San Francisco sa rawa tu na nonda tau vei tartar na nonda tau sema au sureti ke mani ni se amatiko ngā mai kina nonda e wasiningo na Vata e na vea kawi ni moni tiki na wakarambukan di na ngani madhau sauoti mai se ngani tau dhoko tiko na nonda tau porokaramu e na buku ngani mbada sa wakilei tiko be keto e sanangoa nan raki mbata ndona kana mbata keto wakila tiko and tomba lewongo San Francisco ia sa kenan raki tu senga ni ka me menda kurumbu itaka se menda kinda dala taka tiko ni sa watungo na mbata baleta ni tu sa kilavi na katu ka dawaka bini na katu kina ni dena ni santa tu wakila na mbata ia satu talenga na kena ia rangi na kena isulu na kena ia me tōna ngangaro ni tu kina se me tōna daramaka tu me rani tōna sasamba i tu kina e na buku ni mbata e na wakila tiko e ani sa teko bu tiko e niongo na nraki mbata e na vula mbata wiki tō e na Amerika ka wakanu ni venaka tiko e ani se venga na vano ni sema tiko me kina e se vura dhawa e da wakavini venaka ni soli tiko na idhengu ni mbula ka raoni da mai sema tali tiko e ani e na ndona e kavi venaka ni kua na kavi ni moniti na katini kandua ni singa ni vulu December. No wani toka ningo, una wani da kua, sureti kam ni, menda na veto mani tuka ani na nonde wasi ningo na watongo na kele ke dawa saritiko e na vitu na kaloko. Loma ni bongi meru songo bata Uira nangonde raba asolo aana Uni mango lavanda ruta ni mata alai merabe itau anda Loma ni vei au ia talenga na bose Uira nambe aeran rauba adana
Bula Duavata na itavi sero e asa mai sivito ki nangona tolo e na tini ka walu na miniti ni bula ni mata vinaka mai se venga na vano ni sema tiko mai kina e na kavi vinaka ni moni tendai ve ke to e na tomba le vungo San Francisco sera kataravango na veva kambula tiko ni kina ve litia tu vakawa ni bula vinaka venga na vano ni sema tiko mai kina e na kavi ni kua ka vakata le tunga kina ve kemendo na sema tiko ngore mai waga New South Wales do bula vinaka yanu la veti mbali suva ka vakatel nga kina ve waisea bushanti ni bula vinaka na sema tiko mai na Wee Island mai sabu do bula vinaka ve kemdo mai kinoya vakatel nga kina ve Amaranandi ke eta Sarasau mai Sacramento.
na dhavu ikalawa kei Mrs. Titilea na itingi. Wei talanota ki kena na ulu tanga mimbi ka daun rendre na kena wei talanota ki sewa sei ana matana lewu. Ulu tanga ni tosu ki liu. Wei wakongeti ka dau wei labeti. Rongote na wei kabi ni tu siti ni sivu na tini karo na tini kalimana miniti wei kemando i viti. Sivu na lima na tini kalimana miniti wei kemando i California ana wei singa moniti. Ana wei tau koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rongote na Radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti, Keda, Vata mai. Do yan Robina kana maraman na ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalaw mande na Orange Lounge. Maleka. Gurasan ba di kata-kata pinakasartunga toboy simpang bakau. Gay way dala tu kinambata. Koe serengan kori. Sono ngono santa pinakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini bagai singlebu. Kita sana gali bagai kabin ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau baga singalebu siya baga kabi, baraw tayo ito baga manggo sanggay totokan na buno ni kana. May namenda to identity, kaya baga singalebu siya baga kabi, may baka na baga sakera, na sui, ikatabu teke, roro baga lolo, kaya na vida tale. Giraraw mo kila na menu ni singoya, na Orange Lounge, tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Yung dua tala na tamang ni Grabe ni Divine Group of Companies. Dola may na wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo na Orange Lounge. Tolo-tolong dua, Orange Street, Santa Rosa. Dendran beka nang wala ni kibalilo tira buko ni oso-oso pakadadaka. Sendrak-drakitan beka na itos-tos nimbula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana magi-mai kina programo warotaki. May veratao na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu Chisu, Nongu Banua. Rungode na bima manione na kabini bugu lulu bei kemundo e California. Bima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemundo e viti. And a Radio Bula Duavata, San Francisco. Me Kauti, Keda, Vata mai. En muna nga una na lewu ni nondo soso enda sa senga sarangan nikla na da bumenda baka talutaka buka singi lewu taka siya kaya kapitak ni kakuni lo malenga sa tipin dono bunua e raw ni buka dingo ikimunyo waya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na bay matanggali kaka na itibigina me baka na karikua waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kukonda bay nga ni kinang gamure na kaka na buwa malangin me baka na steak gay baka loka tabioka kena kozlo surua that me. Kailangan ko ba na pie ng bani K na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E raw sarang ano direct message virto, giri nga kina bitu sa iba bitu, tolo doon limono, se, o nga wala sarang alito, miko may nanumota, e na diyo mali Billy Street. O yan e Santa Rosa, California. E raw talaga nyo rito ulit, dilibata kayo na nagkemo katalawa sing lebo siya mga kabi, yan may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata, me Kauti, Keda, Vata mai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wase yani.
Mai vera tona I laulau na Senika Vika Oia, na Radio Bula Duavata, Artuma I Veva Kamaro Taitiko Ani Vekenda, na Kavi Penaka ni Moni Tiendendai ni Katini Kandua ni Singa, ni Vula Disemba, Sanda Adova Tumengo na Vula, ni Singa ni Sudu, Soera do Tukuna na Vula Ngunu, Ia Veketo, Sama I Teko Vuta Tikungango, na Nrakim Sena Vula Batambata, na Nrakim Batambata, na Winter, Keto Sabakila Tikongo, na Batambata, Senga ni Dhakarawa. Ia vinaka ni tumango ila mini vale senga suti ni ndabakila na bata dona ka uva kasama takatiko na singa ni sudu na ngono vango na satiko mono bola Disemba wakadava ni savakota na no ni Christmas card se vaka utingana Christmas card se sa senga wakasama taka na vida na mbaki sauti sembera ni okela sembera mai na Facebook sembera mai na Facebook dona ngonea o kilani atiko na MySpace. Au senga ni kilando sa mo reda manda sendo asa vakatopolea na MySpace se senga ia na lakume na MySpace o tia sange ibe ke to mandanga na Fijian community ke California ndua na ngone lewa mai tau ia utaka koe ndua talenga na wakana ngone ya ndua na website na matapuvale.com asembera mai kina na Facebook wati mai oia sanga e tekavu mai na Facebook ia ngona sa mai tekavu kina na Facebook se nei vola mata ngono go baka esa rau tunga menda wakotanga na nonda pakanuni benaka di singa ni sudu and na Facebook se na Messenger sa vatu ia and Vida na baksa oti ni mbera mai na Facebook, mbera mai na MySpace, ke na matapuvale.com, se mbera ke mai oia, daquela ni ndava ndo baka utatu na Christmas cards. Seng mandi ni kila vi ke mando na sema tiko mai na kavi ni ko, ndo baka utanu mdo Christmas cards se senga. O tia, ondo ngai baka sama taka, ya tika bumbeka mai baka dava na Christmas card, o di mbeka ya nona baka sama ngo, nona baka na nanu mai tika buta ki tiko kina na Christmas card. O sangai, sangami o baka wilika, se meu vaksangarai bena vanua ya teka bukina na Christmas card o de mande ya teka buna mai veke muni na ndau lama taru taka tu ele buna ka me vakate ki au sange kunea ni na Christmas card go ya teka bu mai Engilandi teka bu mai Engilandi ndua na tukuni ndua na turanga daka vakamata ni tu venga ravitiko vakamata ni tu mai Engilandi ena mbaki tini kawalu vasanga bulu katolu 1843 Sir Henry Cole o koia na kai ndo dakapatu ena vea mbake na ngona ya erandau bola dau singa ni sudu vango erandau bola sarangani bola bakangana no dau be bola itu iliu ya na nonra dau bakuta na nonra bakanuni benaka ni singa ni sudu ke na yang baki vo sena bakatawasi o tia na ngona sangai tukuni ni samani lebu ngana nona oso maningay na numako me sa dhakaba mandendua na Christmas card. Sange kireo ko endo na noni tokani vakadhaka me design taka endo na Christmas card me sanga endo baku toko e tiko bumeki na Christmas card ia me dhava tiko mengo o ke lani sobe kenda to sendo baku ta tiko nga na Christmas card lebu era sa senga nindo baku ta na Christmas card sando baku nga na itukutuku e na Facebook se na Messenger nungu tuko nengo na Messenger sange undo talangana ka waka samataka ni bunga bekenda sa bakando ka sa nona daka sartunga me sando wako tatunga na klako na cards na digital cards bako ta sartunga na Messenger wakame besinga kede era tu sobe kenda sa nona daka sartunga mer sa wako tatunga na digital cards nangona singai tekabu me lako mikina na digital cards vaya se na e-cards ndo lako mai na nonda na Messenger waka bimbiti ko na Messenger so sange ndo lako mai na text nangona sa rawa kina ni lako ya ni na attachments vaya se na documents na cards na e-cards na nonda text na nonda taliboni sa o sange reader sange ndo wako tiko yani ngona singai tekabu kina o sendo talitaka o sendo maruta ke sala ko nga sangai baka me vada no mundo rai na se amati como ne kabiniko so sa baka endo senga soti ni nda tur tale baka bimbi baka ondo ka ni saro liva o sosta ka tali tuna nonda taliboni baleta ni do bako ya ni va ya na digital cards endo kila lako it goes as na image
na limbi tiko e lako ngā e nandua ngā na file ke waka ni na rida tiko na nomini taliboni. E sana lako tika na li oso stali ki na nomini taliboni. Io ana kau ke lani na bunga weekend and na wake la tiko ni so era sa nonra taka sartu ngā na vi singa sa lako ngā mai na digital cards. Io, done sana da roni rida kina da roni kaya ni isa o irangora na numi o tumai na singini kua, Na numi o tumai na singini kua e wako te tumai ongo, wako te tumai koendo na e-cards e na digital cards e na wakanuni vinaka. Ia, do tale ne sana, do watalingo nungo wakasame. E wakasama taka tō kongo na nona wako te tiko mai na cards ngo na visinga, na digital cards ngo na visinga, se sa waka me sa mātou ngā vikoa, na anranga sa lako ngā na digital cards without thinking. Buleta sa andu lako tali na wakasamatake. Vinaka dhake, miu vola, miu wako te ndua na nungu text and a message and on messenger, miu vola kina ndua, miu na wakambula ni bua, miu na turingua isa, bula vinaka, bula vinaka tiko, vadhavi tiko viau, iau o kaua indina. I took the time, miu vola indona ka, me roni ki lau koe ni wakasamatike koe tiko, se ni wako te me indona ka, o na soma ia ni vau ia, mai na nungu na wako te tunga na digital cards waka na ngonongoe, na Christmas cards e liu sarana tiko wako te tiko ngoa na nondra Christmas cards. Se dhavam beka na nomandu rai. Eu e vai, so nongone waka e sandu o dolo mataru takatali o kongo e waka sama tu ni vei singa nga e sa lako tunga me bango na digital cards se senga. E waka dha me vola mandanga mai me volanga me wakambula tu mandanga mai. Taronga tu mai se sa wadhawa tu mai na nona sa wako te tikunga mai na digital cards. Dhawa na mando rai na sema tiku mai na kavini kua. Ndo watali tunga ia e so e sando oso stale waka mai wako oso stale waka oso takatali tu na nonda talivoni. So ngana ka me dana waka sama takatiko e na ngonongo ni ngona tiko ni waka nui ni vinaka ni singa ni sudhu ke na tawase ni ambaki. Taronga o via taronga ni waka dhawa ni sa wako ta na nomi ni vola ni waka nui ni vinaka se na Christmas cards kau tiko talanga na Christmas cards onge waka sama taka. E waka mbale dhake viau, ke waka o lako me o livolia mai na Christmas cards, me onge vola na nungu vola, me ni waka samataka na kau vola tiko, e na nungu waka o te ndua na cards e na Christmas cards, e ndua na i vola, ni waka nui ni vinaka ki wata le ndua. So ngana ka, me na waka samataka tiko, e na ngauna ni waka nui ni vinaka ngoa na singa ni sudhu, ke na waka tawasi o nui taka ni tosa vinaka tiko, na nomo ni waka rau ke na singa ni sudhu, wakatel ngā kina na mbaki wō na ronondolu rua sanga wulu ka wā. Na sera katarabango na via wakambula tuka ni kina vi kimdo ke sara na seama tiko mai na kawini kua, so reti kim ni, nana maki tiko ngā mai si vina vai na tini na miniti, vidha ngana kai tiko me na mai o se tiko e ani karatou we toko ni tiko kina. Ratou wei toko ni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force, sivina lima, and na tini na miniti, nei raungono wata tiko ke Mrs. Titelia ni tini ka wakatokai tiko na dhawi ka lawa. So reti kam ni nana maki tiko ngā mai kina, na sera katarawa ngona vea wakambula tiko ani ve Anna Rose Hoyt, totoaka, do FaceTime ngā, ia, ke waka e lewa no mongona, me rani ko wasa kina, mo FaceTime, do makasara, and then dui tu, vinaka waka lewa Anna Rose, Dasha Hidden Blood, mbula vinaka nei tā, waka nui ni vinaka tiko ani vi kimdo, and singa lewa ni kua, se nei kawi ni kua, wakatalanga kina vi kimunrau mai Sacramento, mai Sonoma, mbula vinaka Baratha, Chombe Mangiti, au nui tāka ni onrau mbula vinaka tiko, wakatalanga kina vi apeni sarakana de isa, mbula vinaka ben, waka nui ni vinaka tiko ani vi kimdo, and waka lesi tiko ana Bula FM, mai na nonda Bonolo Mani, waka nui ni vinaka tiko ani ni singa ni sudhu ke na tawase ni ambaki, vi kimdo na waka lesi ni Bula FM, wakatalanga kina vi Lasaro Tumbuna Ramoka, ni mbula vinaka Lasaro, waka nui ni vinaka tiko ani vi kimdo mai Korovo, mai Teilevu, waka dhawa tunan raki, mai a Sanangori au nui taka ni totoka tunan raki, senga ni mbadhindo waki latiku nan raki uda, wakatalanga kina vei seli na watu woka, ni mbula vinaka waka levu na sema tiko mai ane kawi ni kua, senga talanga ni ngula dhawi tiki no kimdo ke sara na sema tiko ngori mai nandawa, ni mbula vinaka, waka mbula tiko mo seli na vei kimdo ke sara na Mako e Sacramento, wakatalanga kina vei dhaka mbiu mai wine, rambula vinaka, loloma talitunga iani vei marama na itao feni, au nui taka ni
mendo bulu vinaka tiko litia tu bakau vinaka na sema tiko mai la veti mbali suva ke kemdo ke sar na sema tiko ngori mai waga New South Wales kemni ke sar na vakilesi na nek na vivo no eso oni sala ki venga ravi tiko kina sala ki tomani tiko kina na kena ravi tiko na bula ni mata bubale baka nuni vinaka tiko ani vikemdo baka telanga kina ve oise abu shanti vikemdo ke sar mai na Maui Island mai sabu Pakambula tali tengani vi Amaranandi ke eta sarsau rosema tiko mai Sacramento and kavi vinaka ni kua baka nuni vinaka ke na vaka rau. Satangamu, tangamu, satandola, tandola, tandola, dolandola.
soli, pero bonita buona. Na dhavu i kālawa kei Mrs. Titilea nei tini. Wei talanota ki kena na ulutanga bimbi ka dau rendre na kena wei talanota ki sewa sei ana matana lewu. Ulutanga ni toso ki liu. Wei waka ungeti ka dau wei la beti. Rongode na wei kawi ni tu siti ni sivu na tini karoa na tini kalimana miniti wei kemando i viti. Sivu na lima na tini kalimana miniti wei kemando i California ana wei singa moniti. Ana wei tau koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rongode na Radio Bula Duavata, San Francisco me Kauti Keda Vata mai. E senga dina ni kara rawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke ka waka mamanta taka tuna bengaravi. O ia ke tuna kenda tō kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tini bulu makau. We kenda tōna senga tiko ni nreiva, se senga ni waka motoka, kandau rendre na te tō beto seaki. Erto sa tu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nung ni voliboli. Rawa sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saibarua. Merto wakarotaka katalada mai na nung ni voliboli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu, Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan21 Toluva Diwa ono Saivarua. Erto ngarapatalanga ni kena lei waka sumburia ni nanomu yaya. Mai na nonrato stoa kina nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemada we California. Vima mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemada we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode na Radio Bula Duavata, San Francisco me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kedi kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalo si tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakai loka kena coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kaya tiku talanga na nono specials ena lomo ni mga dawa. Daw tamba ena Facebook. Doi ni tiwa ya na bani manray pai ke View Valley mo Billy James Street, Santa Rosa, California. Karo talagang rato dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Giritirito sana kina Vitu Saiba Vitu, tolo dio tolo, dundua limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Radio Bula Duavata, me Kauti Keda Vata mai. Mai San Francisco ki pura-pura. Sema mai ngai wase yani. Monale sutale
Onggo nai rongo mai wala ni songo. Ranga sulu-sulu binakan dua-dua kabakatanga kina na marama sulu-sulu binakan dua-dua ronan rau 5.10 talenganan dola and soli tiko bua ya mai na katin kalima ni singa na idurduru e a 5.10 dola 5.10 dola na idurduru and spankis ba na address ya na walu rua saiban dua 8201 Old Redwood Highway Kotati Old Redwood Highway Kotati Walu Rua Saibandua 8201 Old Redwood Highway na keni tukutuku matela lai raun yuninge tartarayani kena taleboni Diwa Dua Saiba 5 Walu Rua Ono Walu Vitu 5 se Vitu Saiba Vitu Ono 55 Rua Walu Tolu 5. Na tukutuku matela lai se ni bia boli tikite ninge be tartareani na taliboni namba ni taliboni rua ya 5.10 dola na iduruduru. Na tukutuku ka taraba do talitungan visureti do talitungan visureti raramba e na baka iduritungo na songongo ane ka 2.10 ka tolu ni singa ni bulo Disemba o ya na baka rawaya ni muri na ka 2.10 ka tolu ni singa ni bulo Disemba we kenda kede sar na itokei. Kenda kede sar na itokei ngona visureti raramba tiko member letter tiko na na songo ka Bula Duavata tiko na committee ni Fiji Indigenous Peoples Foundation. Fiji Indigenous Peoples Foundation and wakaidurti ko ne ka 2.10 ka tolu ni singa. Ka 2.10 ka tolu ni singa e ana wakarawai mayongo kana wakaidurti ko and wa ono seiva Murphy Avenue Sebastopol. Wa ono seiva Murphy Avenue Sebastopol. Teka bu tiko na songongo na tini ka rua na kaloko na singa lebu wakatokai tiko na Fiji Indigenous Peoples Foundation breakup party end of the year meet talanoa session wakaiduru tunga kina na binding tingi karton na dingi tiko kina na Leoni Committee mer tonangai dido wakatiko ani na songongo and mbaki wo runondolo rosang bulkaba go be kanda kede sarna kawito kei sanga ni wili kina se me kaudake me kina se na libital no te kina na duindui ni politiki songa baka politiki se duindui ni baka mbauta go me baleti kenda kede na i taukei ke wakao ni kila ni ngoni viti taukei sureti raramba me ngole hanindala ki sota na wakaroa ni karusanga buluka tolu ni singa Teka butiko na tini karua na kaloko na singa lebu wakaidurtiko na ba ono seiva Murphy Avenue Sebastopol. Sanga ni ona somatikina ndona ka
da ngol ngayani da laki sota, da wiki lai, da na laki waka singa lewa wata tiko mbeka, o ti asa ngai waka idhuri tiko na winding-dingi membale tirto, na leo ni komiti, merto na ngai didi waka tiko ani na isonga-songa ene mbaki wo rua na ndolu rua sanga bulu ka wā. Ia, ni ka rua sanga bulu ka tolu talangani singa, dua talangana visureti, berto na isonga-songa buli oti ni Lelin Memorial School, songa-songa buli oti ni Lelin Memorial School, Losa USA Winter Ball. Losa USA Winter Ball, and na waka idhuri tiko na nonrito Songongo and na Elk Lodge Grand Ballroom. Elk Lodge Grand Ballroom and na ono Vava ono Riverside Boulevard mai Sacramento. Ono Vava ono Riverside Boulevard Sacramento te kutali tungana Songongo and na 5 na kaloka ne kabi ni wakarawai ni karusanga bulu katolu ni singa kana lebu sara na kair tu wakarau taka tiko ni songa-songa ni wuli o tiongo member leta tiko na we wakamaru take tu ka duru-duru e an donan raunan dolan. Donan raunan dolan na duru-duru kena balbalea e waka tiko kina na waka e kawi na waka e kawi tuku-tuku mataila lai member leta tiko na tikite si sombeka na kau ni loma taru-taru taka tiko member leta na songongo rauni uninge we tartareani e na taliboni 5 2 saiba ono ono vitu 2 2 diwa tolu se diwa 2 ono rua ba walu tolu 5 va se va rua 5 5 saiba walu 2 vitu saiba rua. E ana tolu na namba ni taliboni. Ka rauni ni wei tartareani kina ke wakai tiko e sona nomani wakatataro se o ni wei boli tikite. Rau talangani o ni ngai sikopayani na Radio Bula Duavata no doto watawatongo. Sambiu ke tiko ni kina na tikindo membaleta na songo. Kau mai kaidi waka tiko ani mai lewena tiko ani na no de wasiningo no Vata. Ni rongo mai wal ni songo. E ne kavi venaka ni moni tentendai ne katini kando ni singa ni volo December. Ia, ke mdo na leo ni songo tale so, ngoe dona vanua rauni na mai kathi waki tuku ani kina, na nomundo i tuku ni sasanga dhavanga, nomundo sasanga mbea kai tiko, membaleta na nomundo i songo, se mani sasanga ni komuni lavo, se kani bibu ke dhavanga, ngoe dona ngoni sale rauni na bibu ki tuku ani kina na Radio Bula Duavata, mai kathi waki tuku ani na nomundo i tuku, e na nonda tō wata ngoe na nonde wasininga o na ni rongo me wal ni songo, e na kavi ni moni tiki na wakarombuka, do rongo di tiko wakarua, mai na tolu ki na vitu na kaloko ni wakutanga mai, viau unobuninda kua, se rau talangani ni wakuta mai, pe pedeli na novo, e na messenger, se tale i mata kembao. E na vingo ni sale so, rau ni wakuta mai kina na nomuni tukutuku, se mania sei burubura dava, ni tiko mai kina ni wakuta mai. Na nonda tō watawatango, e rongo di ka tau i burubura tō dhoko, koe ana kai vinaka kina kanda waka vinaka takti kina na nonda watawatango. The Radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Kenda Vatamai. Ongo na rongo may bala ni songo and a Radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Kenda Vatamai. Sipatanga no vai na ono no miniti and andona ngau na leka ngoro ngo di tukina no di wasini ngau na kando vito ko ni tuku kina na Regional Pacific Islander Task Force. Ia na ngau na mandanga ngoro vewa kambula tuku ni kina ve kemdo ke de sarna sema tuku mai na kavi ni kua bula vinaka Ivet New Kapu vinaka na sema tuku mai na kavi ni kua wakanu ni vinaka tuku ani Merry Christmas Ivet wakata la kina ve chompe mangiti drom bula vinaka barada wakanu ni vinaka tuku ani ve kemdo mai Sonoma ka wakata la kina ve Anna Rose Hoyt, o ke lanio ni na maro taka wakalebu na sere wakaru taki tuku ni goa. Member le tike muni, ka wakatanga kena ve Dasha Hidden Blood. Ni bula vinaka na ita, ndo bula vinaka mai na Bula FM, mai Viti, pinisa rakenade ke kemdo ke desara na wakelesi-lesi, ndo venga ravitiko na Bula FM. Wakatanga kena ve Lasaro Tumbuna Ramoka, ndo bula vinaka na sema tiko ngori mai Korovo, Tailevu. Wakatanga kena ve kemdo ke desara na sema tiko ngori mai Nandawa, ndo itaka ni bula vinaka tiko, wakambula talitungani na sere kataravangove, kamni ke de sarna venga ravitiko, virne tambangase, se mani venga na vanoni venga ravitiko kina na kavi vinaka ni moni tiendendai, au ni taka ni na venga ravitiko na yalo vinaka, se ravaka mosi alu tiko mbeka uira na tambangase, mbaka mosi ulu tiko, yanda matan renre tinga se vakadava. Radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Kenda Vata tiko mai no munito kaningo uno buninda kua, ni bula vinaka. Ano ang
Ongo na programa World man Regional Pacific Islander Task Force and a radio Bula Duavata San Francisco na Kauti Keda patamay. Ano Radio Bula Duavata San Francisco nangauna sa may sibitang ko na ba na tini kalima na miniti o bakambula tiko ani vekem ni na sengay sema vo tali tiko mai ken dua tali na non de wasiningo na vata na kavi na kanikua non to wasiningo na tiko na Regional Pacific Islander Task Force certo to kire tunga mai menta mai bakana numitiko en vida na ka kartuna numa nimbimbi menta na dau bakana numitiko kina bakambimbi tingo ve kenda to na kawito ke ve kento na kai viti kanta may wakitiko-tiko na vanua liwango Amerika na songo-songo na Regional Pacific Islander Task Force erto non reto usutu tiko ni bengarabio ya membaleti kanda tiko ngole mai na ve matanitu lalai mai na wasa Pasifika kanda samay wakitiko-tiko Amerika senga wala ngavi kanda to California go Amerika to doko ya wakabini benaka tiko ni mai sema tiko na Radio Bula Duavata kerto na tambana karto bengarabio tiko bakambimbi we kanda to California
California. Dona ka e rito kere tiko mai me tamai waka na numi tiko kina. O ia ni inda sa dhaba mai ngo na ai dhaba ni ambaki. Dua tale na ambaki sa mai dhaba ngo. Da waka na mate ani kina dua tale na ambaki vou. E waka dhaba. Na tarunga e tarungi tiko mai ngo. E waka dhaba sa tu mai tiko ngo na vanua lewa Amerika senga na ulumbale waka rau takitu. Na nonda lako ani menda laki laurai waka vuni wai. Na ngona dhaba mpeka nego i tini ngauna o ni ali laurai kina waka vuni wai. Na vuna ka dau mai be waka nanumi tiko ni kina waka mbimbi takatiko na Regional Pacific Islander Task Force na wekai so membaleta na nondambula o ia ni waka rawa takitu e senga ni waku e kina indua ke waka e senga ni tiko na nona pepa se senga tiko na nona medical se na health insurance e senga ni ona waku e kina ia na vuna e ratondo be waka ungeti tiko mai kina be waka sala takitiko mai kina rato waka mbimbi takatiko mai weekenda na i tauke na Pacific Islander Task Force. Ia, ni o tukuna tiko ngo na Pacific Islander Task Force, ngo e waka tiko endoni songo. Kara sema kethi tiko mai kina na we tambana ni mbula so. Me waka na UCSF, waka na Sonoma Department of Health, Alameda Department of Health, waka telinga kina na Marin County, na Santa Clara, ko kethi na tambana ni mbula ke dango era sema tiko mai kena Regional Pacific Islander Task Force orto ba kamera tonga i mata tiko mai be kanda en mena wasa Pasifika kanda sama i waka tiko Amerika waka bibi tiko mandongo be kenda to i California koe ana taro e tarongi tiko mai kau na via taronga talitunga ni veke mni na sema tiko mai na kavini kua veke mni oni ngeli rongo da talitunga na nonda porokaramu se maninga ona dava ngao ni ngeli rongo da kina waka dava e sao nilo re waka puni wai na nomni sama i tiko ngo Amerika ke waka e Sembera ke to waka mamasu tiko e ani moni ngole ni la kilo re waka puni wai senga ni dona ki ana ndrendre ke waka ni senga ni kilana bono meni ngole kina rao ni oni ve tartar mai. En messenger ve iau una boninda kua se orni ve tartalanga mai ve pedelina novo ke waka tiko na nomuni waka tataru ve baka na bonua roni ke toli lore kina waka buni wai se o ke muni ngao ni mai tiko tondua se ando sa ngole mai waka matapu vale e rawa tu moni ngole ani moni laki lore waka buni wai senga ni ngandre kina na nomuni na wakapepa se senga talanga ni ngandre kina na insurance na health insurance koia moni ngole ani ni laki lore waka buni wai ke waka matanga aron yun nili laure waka ndua e na vea mbaki san duan tosa vina koia baletango ni sa tostika na mbaki na mati ni suka na tumbu nindra ka mai waka bu mate saratiko weekend to waka bibini to sa ngole mai to sa mai nguma tua takatunga na nonda to sasanga nonda to Vangar Silini to sa senga ni do wakainga taka na vi wuke so sen na vi kai so e wakarau taka na mata ni tu Amerika karake na mata tika mai weekenda na vi songo i so me waka na Pacific Islander Task Force me tu wakainga taka ia e tu sarangango me mbale tikenda to me tu ngoleani to lakin dikebe wakabuni wai me lori kena na nonda to nra na suka de tumpe kai so na mate e vida au mai rongoda tiko ngo nira waka meralak ngayani ni mosina keten se mosi duana wekango ya ngoleani me wakani tunu kwa ni andre watiko nga ngai lutu e wakame alutu na motoka ngai lako koi balimbula me lilurai mai na nona lutu ya ngai tukuni ni sa tiko buana cancer sa stage 4 cancer sa ratiko nga dua talanga na marama mo singa na ketena lako ni balimbula sa ngai tukuni ni sa stage 4 talitiko nga na cancer duindi tiko na cancer virau na wekangu ko mai wase tiko nyongo ya na kanga e wakadhiro loma kina ya ni a rawa ni se a valuti mbeka se a wali na ngona ya se lele kina no mate ke waka
me tō ngole ani Walnimbula, tō kuni waraka me tō sātobi mate tongi lako i Walnimbula. Ngona sarangango na ngona binaka ni lako i Walnimbula, me wakani tō sa wakanamate ani kina ndua tale na mbaki wau, ke lani bunga weekenda, and tō pasama i dhaba wango endo na mbaki, tō wakanamate kina ndua tale na i teki wau, lewo tali tunga na kai roni tō sana wakawola toka me tōna wakawinaka taka tiko se tō waka toroi daka taka tiko me baleta na nondo tō mbula mandanga waka teki kenda tō, kau nui taka ni na tiki tiko ni i tuba ngori mo ni ngole ani ni la kilo rai wakawuni wai. Ngona binaka o tina singini sudu na wakatawase, ngona ni kana ia tō kana saramanda na kena levu, tō ngonu na kena levu, me wātiu ngā ke wakasa roni kumbita rātiu kundona tiki ni singa mo sa lako ani lelo rei kina wakawuni wai ni tukuna ngona lelo rei wakawuni wai. Wikiam ni na senga tiko ni se matata wikiam ni ngole ngai ani le tukuna wibuni wai. I need a full physical. I would like to have a full physical. A full physical ya kini bale na lore kia kina na ertona bakan dikebi ko buni wai na nomundra tur na nomundra mengele kin dikebi kia nambe mati kia sare roni dikebi mai na kia tur na nomundra ya saroni ngai to daka te kia to kina bale teni sana listale mo buni wai sana ngai tukuna listale me na singa ka me lore kina andornge me vital nota ka kina na madala ni kia na tur na nomunindra ya saroni tonge kila kina vada bitiko nondo to suka sa tumbu tiko beka nandra sisenga bakatelnga kina na cholesterol le ando na kātou senga so tini tondo waka tortiko waka mbimbi ia rauni na waka lenga kenda tō maleta ni tōke la tiko na matangali kakana tuka nia me waka na ndalo, na tavioka, na reisi, na pateta, na roti, na weka wau senga saratiko ngani na wukia na cholesterol ia. E tiko na kia na i wale tiko na kairo ni tōna wakawa me tō waka winaka taka kina, me tōna waka ungeti kia tō madanga kina waka teki kenda tō, me tōna musuka sombo na wekao ia, me wakani senga ni toke latu senga ni na winaka wekenda tō Ko ia ngai tiko tale na obia o sana waka madala taka rau tiu ngani ongo weke mando mai na Sonoma County, na Marin County, and na yambaki a lako mai. Sentondono mea se teke bua na bula o kotoba, ia mai lewu tali tiu ngana o soso, me wakani nda sakila ke ditu, na ngai teke bua mea na o kotoba November. Sa oso saranga senga ni ndua na moni mada o me ndangalala. And lewu ni kai tu me ngarabi na dhaka na lotu, sangai mai tu ani na nondo tu onga ni vanua, na visongo soto mai lewena tu, ia lewu na o soso, ko ia ke tu sana numa me ngai January me sana ngai teka bui ani kina wakawinaka na weka ke tō wasia tiko ani and Pacific Islander Task Force ka wakatelinga kina na Fijian Health Ministry ka sa mai lewena tiko e vida na isongo lotu wasando wasia tiko ani na isongo lotu e vartu sa mai lewena tiko na Petaluma Wesleyan Ministry na Petaluma Wesleyan, wakatelinga kina na Petaluma Fijian Ministry, wakatelinga kina rito na kena ni vou, ke na dotalinga na isongo mai Windsor, ka veliu takitiko kena o talatala laiseni angarse. Na vana isongo lotongo sa mai lewena tiko na Fijian Health Ministry, ka ke tōna ngai veital no tiko me ngai wakamatata taki ani na singa dhava, na ngona dhava, e roni tongele sote ani kina mai o wambota tōna mate tiko mbeka ni nonda tō sota tōna leki sote ani kina i Windsor, nonda tō wali lotu tiko talatala laiseni angarse, e na buku ni TB testing ke na TB workshop. Wikium ni na sembera tiko ni dikevi se o ni leitori na nomuni na TB test, rauni o ninge na nama ki tiko ani kina. Ndona kau, do wasea waka lewu be ira na isongo wango me waka na Pacific Islander Task Force karando ngole tiko me kina na we tambana ni mbula so me waka na Sonoma Department of Health, na UCSF, Alameda, ke na we tambana ni mbula tali so na we county. Dona kai, do tali we au, ni ralak mai wango, mera mai buke kenda, era kouta tali tunga mai rasenga ni do lako ale ngā mai se mera linga lala mai. Era waka linga tiko mai na vikai so. Me mai soli tali vikenda menda, waka menda so mi tali tō kenda, na nonda lako ani menda lindi kebe waka wuni wai Ko ia na kai tali kina kanda roni
vakandina taka nira kawaindina tiko da sami tiko and vanua lebu bangko senga sartungani dona kena lenga me tu vakanga taka na vika sa vakaru takitu member le tikenda to go indo ngana ituku ka ngandre tiko na Pacific Islander Task Force me da tome vakana no mitiko kina na itoke vakambimbini da to e dava tiko me ngo na Bula Duavata ngono talangani kana na ngunu lebu na yandra sibia ya torna ngono binaka ngo au sa vakamasu tiki mni me tu torna ngono ngo tu daka taki ken tu rau kena biura ndono tu appointment me tu laki lure vakabuni wai and mateni madhawan ivulo January bikim do mai Sonoma Sacramento vakatel nga kina I weekend tungo na Bay Area lebu tu na valni bula na valni wai na clinics roni to lilo reki na vakabuni wai senganin dona ka eto na soma kina o yanga ni tukutuku ka ngandre tiko me mai vaka sabui tiko yani beba ka arto beto ko ni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force Ongo na programa World Taki na Regional Pacific Islander Task Force and a radio Bula Duavata San Francisco na Kauti Keda patamai. And a radio Bula Duavata sa may sivitangona vai na rusanga bulu ka ono na miniti au suriti kamani sivin na 5 and na tini na miniti kira na may veto mani tukani ke Mrs. Titili na tini and I wasining ona ka bakato kay tiko na dawi kalau nonda wasining ona ni dawi kalau ka suriti kamani mani na gaisa mati ngamai and the vital no tiko and na beulu tanga so rotal nganyo nindo bakay tabi mai and nonda wasining ona ni dawi kalau ayan ngono mantanga ngono beba Bula tiko ni kina vekem do na sema tiko mai and I kavini kuan do bula vinaka sisari vaka suka vaka nui ni vinaka tiko yani vekem do na sema tiko mai ngori mai waino numbua isa na longa ni viangona vaka nui ni vinaka vada tu nan raki mai asana ngori au via vaka bula talitungani na serango be Dasha Hidden Blood, vinaka vakalevo na sema tiko mai na ita bula vinaka Mr. Pete na itini vaka nuni vinaka tiko ani viki mandrau vakatalanga kina ve Yvette New Kapu bula vinaka Yvette bula Chombe and Rose ke Dasha vaka nuni vinaka tiko ani viki mandou vakatalanga kina viki mandou ke dasar na turanga na marama mai na tembara.
Kiona kola ilimba Munda una denga Auna domoni Auna domoni Ikonogu ita Meku ani yali Minguni ndandamongo Auna busota Na veinende ongo Miunde ibeiko Auna busota Na veinende ongo Miunde ibeiko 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 Radio Bula Duavata me Kauti Keda Vata mai San Francisco ki Burubura sema mai ngai wasea yani.
itani sengatiko ni madhana nano muinaki sanagaira wa mbemu ba kadengu yani ena adi oh soboyandi nano muitovo sayani oh soboyandi nano muitovo sayani enagauna eliu yaundau binakati ndio kadhi vakandua kongarongodhi yaonyandi sanangairawa mbepa kadhenguyani enayandi osoboyandi nanomuitovo sayani osoboyandi nanomuitovo sayani enangauna eliu yaungidau binakati iyo kadhi vakandua kongarongodhi yauyandi sanangairawa meu pa kadhenguyani enayandi oh soboyandi nanomuitovo sayani oh soboyandi nanomuitovo sayani oh soboyandi nanomuitovo sayani. Na dhavu ikalawa kay Mrs. Titilea na itini. Wei talanota ki kina na ulutanga mimbi ka daun rendre na kena wei talanota ki sewa sei ana matana lewu. Ulutanga ni toso kiliu. Wei waka ungeti kan dau wei labeti. Rongode na wei akabi ni tu siti ni 7 na tini karo na tini kalimana miniti wei kemandoi viti. 7 na 5 na tini kalimana miniti wei kemandoi California ana wei singa moniti. Ana wei tau koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rongode na Radio Bula Duavata San Francisco le Kauti Keda Vata mai. Senga dina ni karaurawa na dhaka kekiva. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi. O ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tuna senga tiku nindraiva, se senga ni waka motoka, kandau Dren-dren na tutu beto seki, erto satu bakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto taladayani na nung ni boli-boli. Rawa-rawa sara, witar-tar ngayani na taliboni diwan 21-2-1-1 Saibarua, merto bakarotaka katalada mai na nung ni boli-boli, ena kenagona totolo tua-tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni 21-2-1-1 Saibarua. Erto ngarap talangan ni kenalay waka sumburi ni nanomu yaya. May nanonro to stoa kina nomu mati ni katumba. Dendram beka nangola ni kibalilo tero buku ni oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na tos-tos nimbula. Kuo ni lenga sinui gawa-gawa. Nana maki-mai kina programa warotaki. Mai vera tau na New Methodist Christian Fellowship USA. Nongu chisu, nongu banua. Rongo na vima manione na kabini buku lulu bei kemando e California. Vima mani dua na singilewu ni lotu lewu bei kemando e viti. And a Radio Bula Duavata San Francisco.
me Kauti Keda Vata mai. Ena muna ngau na nalewa ni nondo soso enda sa senga sarangan ni kila na dapat menda baka talau taka buka singi lewu taka siapa kaya kapitang ne kakuni lo malenga sa tipin dono bunua erau ni buka tingu ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na wei matangali kaka na itibigina me baka na karitua waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kukonda bayangani kena gamure na kaka na buwa malangin me baka na steak gai baka loka tabi oke kena kauslo surua o tatni kailangan ko na kena pai ng bani kay na manray o yan na JJ's Food Shack Santa Rosa, California. E rosarangan no direct message virtual giring akin na bitu sa iba bitu tolo dio tolo do limono se o nga wale sarang ali tumito may nanomota e na dio mali Billy Street o ya e Santa Rosa, California. E raw talaga ni rito ulit dilibata kayo na nagkemo katalawa sing lebo sa mga kabi ya may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ada radio Bula Duavata samai botongo itini ka vitu na miniti me 5 na kaloko ana 5 na kaloko sret kamni moni 7 na 5 na tini na miniti kira na mai vetal no tiko ni kina ke Mrs. Titilia na itini and nonde wasini nga ni dabu kala oni ge na nama kitu ngame kina rau talanga ni unin do bakai tabi mai ana be poro karamu so ni baku tamai na nomuni taro si sombek na kau ni na via bakarita kamai moni bakai tabi mai kina ni be tomani talito ngame kina kina vetala noa and I kabi binaka ni kua ke Mrs. Titilia na itini. Da baka binaka ko kina JJ's Food Shack and non-rito bito koni. Karau ni ndau mai rongo di tiko kena na nonda na dhabu I kalawa and na via kavi ni moni tike Mrs. Titilia na itini. Bula binaka vika mnina sangai sema bo tiko mai kena nonde wasiningo no vata nonda vata and kavi ni kua ke wakau ni sangai kune ke tau seo ni sangai sema bo tiko mai kena nonda vata ngo au wakambula tiko yani. Wakanu ni binaka ni rongo binaka tiko yani na mbia liwa ni radio Bula Duavata kere tunga ke wakau ni ngendo rani wasi ato kaya ni nanonda Vata rau talangani ni subscribe kina neto YouTube channel kando tiko kina na vi porokaramu iso na vi talano iso endo mai wasi tiko kaya ni nanonda Vata ngo gendo mbiu tali tunga ni na YouTube channel karau ni gendo li rongo de tunga kina ngauna o ni ngalala kina Radio Bula Duavata sabotongo itini kawana na miniti me 5 na kaloko sere kataravongo au na vio bakambula tali tuka ni kina vi komunikada na sema tiko mai na kavini kua wakambula tukani nandawa, vikimdo talanga mai Sacramento, vikimdo mai Santa Rosa, nutaka niyo ni mbula benaka tiko toso benaka tiko na venga ravi, ana kavini kua, senga talanga niyo ni ngula dhavi tikino, kimdo na sema tiko ngori mai waino numbua, ndo mbula benaka, kimdo talanga na sema tiko mai Wagga, New South Wales, wakanuni benaka tikani vikimdo ana kavini kua, wakatala kina vikimdo na sema tiko ngori mai na yatu kuka, ni mbula benaka.
na dhavu i kalawa kei Mrs. Titilea na itini. Wei talanota ki kena na ulu tanga bimbi ka dau rendre na kena wei talanota ki sewa sei ana matana lewu. Ulu tanga ni tosu ki liu. Wei waka ungeti ka dau wei la beti. Rongote na wei kavi ni tu siti ni sivu na tini karoa na tini kalimana miniti wei kemando i viti. Sivu na lima na tini kalimana miniti wei kemando i California ana wei singa moniti. Ana wei tau koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rongote na Radio Bula Duavata, San Francisco,
me Kauti, Keda, Vata mai. Doi andro vina kana maramana ita. Do samba di ba kusa-kusa iwe. Yandra na ita. Kita sili katalau mande na Orange Lounge. Maleka. Gorsan ba di kata-kata pinakasartunga toboy siyang pambakaw. Ngay way dala tu kinambata. Koe serengan gori. Sono ngono santa binakat serengan na kenta kakana. Di na to zoko. Kaya kita sana berata ini baga singelebu. Kita sana gali baga kabi ngaya ni kena. Na Orange Lounge, katalau buka singelebu se buka kabi, baro te itu buka manggo sanggay to toka na buno ni kana. May na menda to ide ni ti, kena buka singelebu se buka kabi me buka na buka sekera. Na sui, ika te uteke, roro buka lolo kei na vida tale. Gira rao mo kila na menu ni singoya. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. En dua tala na tamani di bingarabi ni Divine Group of Companies. Dola mena wala kaloka na mataka, kina wala kaloka anambongi moniti kina singatambo. Na Orange Lounge, tolo-tolong dua Orange Street, Santa Rosa. Nungu chisu, nungu banua. Dorongode na vima maniono kina vitu ene kawni bugululu we kemadawe California. We mamani ruene kavi kina tolu ena singalewu ni lotelewu we kemadawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rongode na Radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti, Keda, Vata mai. JJ's Food Shack. E tigo kedi kina na kakana boga bitki me bakana kokonda. Lobong benga ni ngai kani itu na budi nan dalo si tabioka. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kina coleslaw. Wee! Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kay tigo talanga na nondo specials and lomo ni madawa. Daw tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bugatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dilibo yang may Santa Rosa, may yato sa rani kinavato. Giritirito sana kinavitu sa ibabitu tolo dio tolo dundu al limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ertono benga rabitalitunga na JJ's Food Shack yana singani sudungo singani sudu bakatawasi semani songo dabanga ando bakabakarau tiko kina yana bulongo erto tu bakarau na JJ's Food Shack merto na bakasanga karto ngai kote ani bekumni na kakana dabanga oni na binakata ayan ndo na bibu ke lebu erto bakaidor tiko na ngono oso songo bekanda singani sudu ke na bakatawasi sambiutuka ani na non tikindua yana non batabatongo ninge redekina non namba ni telefoni we tartareani membaleta tiko na nonda to songo na singini sudu ke na wakatawasingo senga mandanga ni songo na nonda to na mai sota mandanga baka matubu vale baka veokani ni bunga bekenda da sa oso tu yung di ba merto abo leka tu bekito na JJ's Food Shack and singini sudungo and buku ni kila salibuto no soso so nangona sanda wawali mantanganda geli bakasa matakatali tu na boli-boli o tiamo geli basanga tali yanda to bia kani itu na kakana vinaka na kenda to kakana koya sa raronga kina bonina vitar tareani virto na JJ's Food Shack vikimdo mai Santa Rosa kimdo talanga in Marin County erto sa tuba karau na JJ's Food Shack merto na vivu ketiko na kena maru takitiko na singani sudu kena tawasin yang bakiongo sa botonga tolu na miniti me 5 na kaloko nana makitiko mai ni 7 na 5 na tini na miniti kiro na may veto manituka ni kina ke Mrs. Titilia ni tini na nande wasininga ona ni dawi kalawa na ulutanga ruasar vida na ulutanga kiro na vital no tiko ni kina na kabi ni kua ka kubuti tiko na ulutanga lebo ya na nonda na communication na nonda vital no lebo bekenda to kila ni to malu-malu mutikina baka lebo ngo enda oka ke tiko kina na turanga na marama dona kabinaka ngora ni tona sangame tona baka binaka teki kenda to kina baka bimbi ninda baka nama titiko ani kina ndo tale na mbaki vou au kilani bunga weekenda ndau baka rau tiko bu endo na mbaki vou ka to satu bana rau tu na veka so eroni tona baka binaka teki kenda to kina nondo to itu tu tiko ni mbaki vou se na New Year's resolution then na binaka beka men ngo tale ngame rau ni na tiki tiko ni nondo to New Year's resolution na nondo to baka binaka takadaki na nondo to vitala noa baka toka itiko ya na communication skills na dava soti rani tona da kaba kina dava soti endo yado ka baka ndrendre taka na non darau ni vitala noa communication skills ngo me baka senga walanga ni
wakatamba kindua kina nonda vi tala noa wakawe o tini se we kenda to we kim ni beka na sembera tiko ni wakamau sa tiko beka na ndua na nomini tau ro sa mai tiko watapoli e ando na kai senga so tini roni na wakawe na katake na non tumbo la ke wakai tu senga tiko ni kila na vi tala noa ai how to communicate better au senga tiko ni wakasama takarau indona ngoni sala sina vosa wakawiti mi o wakamadhala takai ni kino ya ko hea o satu ko nga ni kinai how to communicate better ninguém na nama ki tiko mai ke rona ngai mai tase reka tiko ya ni wakamataila lai ke Mrs. Titili ana tini ana nandei wa sininga ona ni dhawi kalawa and 7:05 na tini ka 5 na miniti, na tini na miniti na kawini kua. Me wakaindo we toko ni tiko kena na JJ's Food Shack. Ngona we wakambula tiko kena we kemdo na sema tiko mai na kawini kua. Wakambimbi tiko we kemdo na we watini mai mba. Wakanuni we naka tiko hane we kemdo na ena buku ni waka rau kena laki ngarabi tiko na onga mai Newtown. Bula we naka talevu ravu toka ilangi wakatala kena we nanguyada. Unui taka ni satoso we naka tiko na waka rau. Wakambula tali tunga ni we kemdo ke sara na matapu wale na tanuku na buku ni kena ngarabi tiko na onga na madha ongo unui taka ni senga so tini na liu tiko na loma oda nito na vengarabi tiko na wakathengu nungu masu tiko ya me na somu tiko na wakathengu kina matapu wale andua sara wakambula tali tunga ni we sisari wakasuka nimbula vinaka na siama tiko mai wainu numbua na kavini kua unui taka ni toso vinaka tiko na teitei, ke na weka ke de sarenga rawi tiko ngori mai vanua. Wakatala kena we Dasha Hidden Blood, nimbola vinaka na ita, wakanui vinaka tiko ane we kimandou, o tiongo sana ngai wangara mandeani na numundo sere. Wakatala kena we kimandrao na matapu wale na naitini, kimandou ke de sar na matapu wale na naitini, na wuku ni wengarawi ke na we toko ni tiko mai, ke na Radio Bula Duavata. Wakambula talitingani we Yvette New Kapu, vinaka wakalevu Yvette, thank you for tuning in. Wakambula talitingani vi Anna Rose Hoyt, kei Chambe Mangiti, ke kimdo ke sara na sema tiko ngori mai Sacramento, wakatala kina mai Santa Rosa. And buku ni venga ravi tiko na kavi vinaka ni moni tendendai ni katini kandoni singa ni vula December, wakambula talitingani na Serengove Filo, bula vinaka. Say
na dhavu I kalawa kei Mrs. Titilea Naitini. Wei talanota ki kena na ulu tanga mimbi ka dau rendre na kena wei talanota ki sewa sei ana matana lewu. Ulu tanga ni tosu ki liu. Wei waka ungeti ka dau wei la beti. Rangode na wei kavi ni tu siti ni sivu na tini karo na tini kalimana miniti wei kemando I viti. Sivu na lima na tini kalimana miniti wei kemando I California ana wei singa moniti. Ana wei tau koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Rangode na Radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai. Senga dina ni karaurawa na dhaka kekiva. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi. O ia ke tuna kenda to kakana. Na ika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. We kenda tona senga tiko ni driver se senga ni waka motoka kandau drendre na te tu beto seki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento merto taladeani na nong ni boli-boli. Rao sara. We tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluva diwa ono saivarua merto bakarotaka katalada mai na nong ni boli-boli ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Vitorua Diwawalu, Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di taliboni Diwan Dua Ono, Toluva Diwa Ono Saivarua. Erto ngarapa talanga ni kena lewa sumburi ani nanomu yaya. Mai na nonreto stoa kena nomu mate ni katumba. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemadawe California. Vima mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotelewu we kemadawe viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode ene Radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata mai. JJ's Food Shack. E tiku kedi kina na kakana boka biti me pakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani doitu na bundi na ndalo se tabioka. Na kakana boka malangi me pakana steak pakaya loka kena coleslaw. Wee! Na kari toa sa wadha babina na kani kana. Kaya tiku talanga na nonroto specials and lomo ni madhawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani manray pai ke na bungatale. Gore na JJ's Food Shack. Viu Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Karo talaga nito dilibo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Giritirito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Nadawi kalawa kay Mrs. Titilea Naitini. And a Vito koni ni JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. And a Radio Bula Duavata San Francisco. Ana Radio Bula Duavata sa sivitangona lima na tinika ruana miniti me wakawa wakaritaka tuko ni ano nondoi wasiniga una ni dhawi ka lawa ena kavi venaka ni moni tiendendai ne katinika ndua ni singa ni vula Disemba kerando me veto mani tuko ni kina ke Mrs. Titilea Naitini wakabini venaka talitiko kena JJ's Food Shack ena nonreto veto koni ni bula venaka Mrs. Naitini Ni bula vinaka una. wakadhawa tiko no itaka ni ndo bula venaka ndo na moni madhau vinaka talangana moni madhau ngo kila ni sa levu sartiko na songo we moni madhau nga sa lako tu na songo Iya una iya. Iya berni daru teman daru vital no be vakambula tal tungani be ira kena na warong tiko mai. Iya una sa tunga na bula Disemba sa bula ni daka songo Dina sara daka songo daquela tiko. It's a festive season ando warong tiko na sinisudo daquela tal tiko ngani ndo moni ambaki ndo levu na songo ni break up parties ndo daka kenda baka daka sono da group da baka non da pon divali lotu youth groups back kasi so tali song song da durtu kin gonda ngona enda do da kasongo kin ye me baka tik ngani non da rulu tanga tiko na rulu tanga me bala tiko non da mata wale saving lives and saving families do ngona men da non roba kital tik ngaki non da na tiko wo da ka tiko sono da songo na songo ni break up parties me kuni sona na lenga e durmai ena non tambula bang mata wale baka tala ki non tambula be maliwa inda kila do levo na mateni do daka levo na kana baka TV levo tala na nguno baka TV ko ya mito gangarong to kina na ena bulong ko na bulong Disemba karando tuguna to na bula ngunu bulan bata-bata bula ngunu talenga ya baka me sana tuguna nga bula ngunu bula kana-kana dava soti iyo
Waka nui ni vinaka tiko ani se venga na vanoa ni se ama tiko mai kena, ke rondo vesure titu ani na veo kaniongo ke wakai tu e sona kao ni veo asia mai na buku ni ulutanga ke rona mai vetal noa tiko ani kena ke rona mai dhau raka tiko ani na e kawini kua rauni ni wake tau vital ngā mai kena ni wola mai na nomo ni taro se na nomo ni wakasama. Ia, kausan kere Mrs. Naitini me sana tiko puna saramande ani na nonda ulutanga e ne kawini kua. Vinaka, berni daru tomana tiku nga na vital no daru sa takap tiku may na vital na mata saoti o na via tuku na tiku nga yan vikim ni na tiku wabo ki Sacramento say California me balet tiku nga o koe vikim ni na ngandreva na vibuke ena no mani mbula me maliwai sa kim ni mbula bakawati e tiku ngori i Sacramento o Miss Merani Bonromo klan liu vikim ni na kiliko vinaka ando bien karavito na Campus Crusaders may viti do takatatal nga vali ena lot may viti no nambula ngono se ngone leo kina bakatala kino na sali bang matabu vale no nambangan ni telefoni 916-410-5961. Vinaka, ke wakau ni na vea ke la talea, ni nge vea tartar mai ke Mrs. Naitini, e tiko talanga ko na messenger, titilia Naitini, ke wakau ni na nge vina katatale na namba ne Mrs. Buondromo. Vinaka una. Na bonon dor mai da toki na mata rosa o te klan dor asi vital no na mata sa tin livna ostoso. Asa mai dor rede tik ngana kana maroi tiko ni bula bang mata vale. It's important to save families, Baleta mata vale, it's the basic unit of society, Ni dona mata vale vinaka imbudini, ena vinaka na no de tiko, vinaka dona community, vinaka talanga dona matintu. Yo daur samai retal tinga ni na bula bakawati embula ni till death do us part lifetime commitment yo esintukunya that it's a bed of roses and taka tiko so weekend daw na taka tumtanga ko America so do taro sabaki sabada nambala ni nomro bula bakawati mendagan dorong to na non renta mengara virtu lima sang baki ono sang bulan baki eto token in the raid and the get how do you do it Yan daw nagabitang na tipo malwa. What makes their marriages work? That they can stay together for that long until death do us part. Yan do talang nangon daw bitang lo kinaw tulting ngonan ni napakawati bula pawati eda katakataki. Katakatak nang bula pakawati it is a commitment, it is a sacrifice, and it also our personal growth. Kemabal o kendaru natangani bat kineleo siya a husband and wife era utumbutiko and anduan lambula ni bakawati nambula matapopali. So isn't that nice to hear una that we grow during our marriage? Dina. Dina to kina natoka nimbula bakawati Yo darugay retal tinga una ni nabital no daros na kapiting mai ni nanon tambula ni vital no communication is a cross-cutting issue kwa eronido wakavuna menda drift apart Esa tiko rawe sona ka kwendo to ave sektuki na ve pakatotongan sa domestic violence kwa eronido wakavuna na vimbiu se rona viotin mero sandui ngole or they drift apart iyo ni kuwa mdorno rede tiko na communication is key na ve ka kevengo menta na ve talo nota kai au kela talanga una ni bital no pale na mada rosa o te ondo tunit ko baka don rende be kento na ngoni ni biti ngoni to ke na bital no it's always difficult for say maybe o irtal bak nga na ndi kai ndo baka rende to ko ver na turanga se ver tangani to express themselves weekend na marama era weekend na lewa females era weekend menda our differences and don't can da tukuna yes anga itu so kwerendo ngalo you want to emphasize on that why is it that it's different kebaka that's a general it's not only for Fijian men it is for men and don't render communicate as compared weekend na leo yo awakilan don study ada kabalela ni tunti wango okay na marama we have more
na special abilities, Mhm. na bosta, and the renda vuta, levo, zake as compared to men, Mhm. Kaya baka narital nga rin tabi sa kiuna, o kenda rin tukun na ka, ando na to bosta, or na turang ni yes, no, eh? Rin ba ito nga men on the statements, Mhm. So you see, they even are wired, Mhm. that's what I have learned, Mhm. differently, Mhm. So they use very little words as compared with kenda na marama, Mhm. We can talaga na marami dakilatiko, we are emotional beings, We are more emotional as compared to men. Quando rin nandoon na kanda tangi, Mhm. we cry easily because that's how we are wired, That's how we're created. Kaya kanda tigo bulida na nonda tubag, nonda differences, dona male, si dona tangani, may bin dona elew, Mhm. Anyway, na communication. Communication is key na kena sangay tiko, mena binakatiko na mbula ni dona matabuwale. Mhm. Tare naman daw na. Mhm. Kentar sa ambula bawa ti roro mai. Dare naman to. Ada man de sona ka do wa muna. Kwe otia menda sa ngai baka instead menda kai vidun rubi chukina. Mhm. On tai to ni vital no si sona ka kenda ka. So let me say en dona kaya ado otia and how do you respond to it? Mhm. Pero ito ko naman tabi don baka na issue vi ko. Mhm. Vinum ati ko rin to kun on rondo vital no kinabagalew. Mhm. Senda rondo vimba kinabagalew. Dona statement ore ditulwang ko. The weekend, good couples, successful couples or not so successful couples, they still have ugly screaming matches. Eh? They still have ugly screaming matches. Vikiraw, Mhm. nangono kiraw giti tinikina, Mhm. o dito tani tumatandong gito Mhm. Quando gito basketball ito na nila landoling gito kina. Mhm. So there was work and there was sports. Mhm. And here I was at home with the children. Mhm. Okay, doon nakakaroon doon yung bakin na bakaliw na dinner time. Nangon niya ba kaya kabi, Mhm. Ay, dua. Doon nakakaroon doon yung laki na bakaliw, mengay do wawa, mengay do kunting may. Wawa, yun na lista niyo balik, tonggay ba kabi. How long are we going to wait? Una, And when the children are there, how long are these kids going to wait? Mhm. And to baka pure rimba, vital no, Tapos doon may example yung doya, na dinner time. Vinaka. Vinaka wale Mrs. Naitini. O do maro taka pakalivu na durndo me vital no paletanggo ke kama tanga ya o endo ko wakarorongo tiko mai o wakarorongo tiko mai ke mni ni vital no tali tiko vat ke ndua na kai obi wa sen go be ke mni na se tiko mai na ka viniko na kai tali kina na ni rundo me vital no paletanggo Mrs. Naitini sa vida na mbaki na mandro mbula wakawati Mrs. Naitini Vasa ka pula bati. Vasanga vulu nembaki. Wakasama takaya. Vasanga vulu nembaki na nonro sa Bula Vata mai wakaveutini. O iau, on the other hand, senga so tini vaya na vinaka ni nongumbula wakawati. Ia, endona kaoro ni tuku neke, ni mai na o sa vida mai na nongumbula wakawati, mea dhava tiku mai na ngono sa mi tiku kinango, e levo sar na kau sa vuli da mai. Levo na kau sa mai o sa vuli da mai, ko e o sa mai tiko na dona manongo, na nomu ninguém tuku na mai ngori na screaming matches, Mrs. Naitini. I did that in my earlier years. Ngo sa mai kavida nongo wakawati ko sa senga na screaming matches, Kauro ni kami kina dona kau o vuli da mai, ni senga mandanga ni vinaka vi iau wakate ki au, na menda kikila tu vaya, But I see it in a lot of couples. Mbaleta ni do talenga na kau reda rawa vir na nungui tokani ka deitu mai na non rambula wakawati ni na screaming matches avakame sa normal tu, Yes. E sa senga ni abnormal. Yo vea o sini vea I'm done with screaming matches. Vea ke waka doruvital no ke senga ni toto bat na kan doruvital no ta kai ko sini reda na bono rei tiko ni kina ia time out ngalu tu mantangani o se ngalu tu mantanga ki roro ni be ngalu bitu vida na singa. Mea dhapa Yeah. ngona ki ro sange alu vinaka kina saro ni ki ronge lau mai sange me dhaka na vital noa. Ia. Kila itu na vinaka ke na dhani vei ka ke dhenga, Gai o reidir na nungu i toka ni ka sa rosanga bulu na wakadada na mbaki na non rambula wakawati, voli mai rambula wata mai. Sange mendo na ngone,
Io rau sa normal vi rau na screaming matches, eh? Io Yeah. o ngone ngo baka me rusange mai lia di rau rusange kila rau ni dhala ya ni senga ni vina kambaleta sa tiko na ngone o ngone sange do vati ngo ma why do you have to scream so much, why do you have to argue so much, eh? Ito toka tu nambula ninda vaka sama taka na ndui ni na vosa babalangi o vaka sama taka tingo na dynamics ni non mbula, eh? Na non rombula vate ndua as a couple wakate ke mun rau na ve vata ke na ve ka wuli the mai o yawe o sando vangango Mrs. Naitini na vono sa mai tiko kinango ke vaka unga senga ni mumbula taka tiko no gumbula me vaka ua senga ni se wuli the mai dona casa, something must be wrong somewhere. Sa lengan dine tiko dona kai o Yeah. sa wuli the na me vangone na communication, eh? Me sabi na kada ke na wakarau ni communication sena non te vital no wakaviotini. Koe au no munita ronga tiko mai na dhava mandero ni do wakabuna na niro vital no iau na runi kai na ngonongo na ngune angona, eh? Na ngune angona. Io sabanga ya ke wakau sa kilatunga koe ni usenga ni talitaka, but I don't get to that point where it's kila miu dhunru, eh? But ni kila na nongu dhunru e unga o valinga e unga wakateke au mai na nongu dhunru tiko. O bunturanga e turtuna na bol niwele, mama rautu. So sangi sanganga o yo wakateke au miu na walianga na kau o loma dhata katiko se o dhunru wakatiko me roni vinaka kina na ilongu, eh? Just some things that I've learned. Ia una okay ya vila kono ko to mengore do tala kangor ko kana ngoni vai kavi o kenda marama kendo mena kat menda vai kavi vata me tiko tamani ngoni tiko na ngoni da vai kavi vata yes do tala ngor na ngoni ankon tikini non tambure tiko na tauke lebu na ngona na tamani ngoni era la ko tingar ngoni ankon o kenda na tina sa na kai tiko nga enda na kai kana ko tinga kena lu venda dina time se lebu na ngona time out tiko tamani ngone yang ngona sona kauna ko era ni wakawuna tiko for us to drift apart, eh? Ke baka kenda na singi wabuli kenda to communicate about what is it I don't like, how do I feel, kala ke ko tiko na vangor o kana toranga na bol niwele ya na taro na kawa vango, this is where the communication comes in, eh? How are you going to change, eh? And na visto ta como kadava quando tu communication saro na issues ngo quando reni kena do ba bu be basta ki kena na bola ba ka batin do dinner time kena ka rongo na ngune ngo na ko kela ni le weekend ni na le weekend na ngoni vite da barong tingo ngo endo na issue weekend na na bola ba mata ba how do we communicate to our husbands ni au sintali ta na ngune ngo na okay, culturally, we can donate okay. Oh, sama rama dulu nga o titilia, sama rama dulu nga o na. Sini bina katim do lako yung ngunyang kono. O taman reto bote kay. Do we beso. Iyo, sabi si ko tong na ivalim. And that's how we did each other. Kila okay, ko tunati ko una. What we need to ask ourselves again. Nadamamanta na inaki ni bula bang matabu vale. Nadam nakinaki am a priority. At times if we are bottling it up, we don't say it. The next thing that happens, because this is an unresolved conflict, unresolved difference between the two. Au sini bana kata mo ikondo Umberto may ndo sini may baya kay Vata. Au sini bana kata mo lakto ngoni ang kono ikusenganiti ko ivale ngoni kito bana kata mo we need your time at home. And if you don't discuss, kaya sini bitan mo tak sana ting wala may kinay kya na dulu rejection. Kwento na kagay do ya do the communication problem we can na tamata na kao sa bulivango we begin to criticize. Te ko make na critiquing, eh? It's okay to say how we feel. It's okay to say how we feel. Yo weekend to na ngoni biti do na kami do mago. Oh, kondo bisto ko watino. Kwendo do bubutang na watino. Hello, my husband is supposed to be home with me during dinner time. My husband is supposed to spend more time with me.
as his spouse. Eh? Mhm. You know, the culture na ngonibiti and the wakavuna for them to drift away. Dina. And because it's like not a thing to share your feelings. Mhm. Kung gitu kuno ko jealous, maybe sao, Mhm. Kaya Mhm. kanda rede tiko, nanotambul na ngonibiti, dapat sarap na divorce rates. Danga may sarabira na toki datingo. Mhm. Bir na kay American datingo tanggor kay valang. See how long their marriages have lasted. Mhm. Baleta era bulida to express how they feel. Mhm. Era bulida to express what is happening within the ira. Mhm. Oh, I don't like it. I feel bad. Niko sinitiko, nakatama ko tiko. Mhm. Mm-mm. The pride una may be another thing. Mhm. We don't want to air it because irang gora kanyu vango. Mhm. No, you need to hold your family together, intact. That's why you two got married. Nangonan rose courting tiko kino kimrona vetin. Rove muriwawo ito nga. Ngon nga sa kinabaka mau sa call TikTok valo o wife Mm-mm. o husband sa ala kono na Mm-mm. time out. Mm-mm. Endo talgana kauro ni kaya Mrs. Naitini ni ni kuta da kitiko maingor ni ta samai sarava na non rambula ke. Okay, o Iya, bambo tondo talgana kaya bibu ke baka lebu beira ni iya. senga ulenga ni rakilau ira na vitala no ai to how to communicate better. Endo talgana kauro ni baka din taka ni oira ira senga ni baka tarau ira na vosa mai tumba me Yes, mai baka buna na nonra bala na nonra na loma ni nonra Bula Vata. Wakawewatini. No outside influence. yes. Sa o ira saranga ko na bukia talanga wakaliwe Iya. de no benaka me o kendo tu talamantanga me tu sana watalanga no do rai. Tu kakuni Well, wakatarana bosa me tumba na nonra rai me mai me wakatautaka kina na nomro Bula Vata wakawewatini don't. I support you on that one. I agree. Mhm. Iyo ko tuntu ka ni ngona eseni dakina vital no ni rona issues ngo Mhm. Darna dapat to rona issues ngo Mm. Tatan doli ngone ang kono vale, sang na lele no ngone vale, batike yaw na watina, batike to ngone se ngone ba ka sini tiko tata ela ko tiko eseng nya maya, sini tiko vale batike kito no vitinani. Mhm. So no ngono sana ga laka na criticism. Ika sana ga tiko laka na critique. Mhm. When you critique, yeah, that's not a good sign, Mhm. Dena. Kenda meta tukono maybe meta complain. I'd rather complain. Mhm. It's better to complain rather than critique because when you're critiquing, you are attacking the person's character. Mhm. Okay, let me do this with the Munyangon. Mhm. Iko sa sinrani lakamay pala, I want you to be here with me. Can't you come and spend time with me? You don't have time with me and the children. You're always spending time. Klaus, the other thing is critique. Iko sa da basano kalau kaya nilibaw ito kayo ndabirong gor. Sa wachi man ndabirong ngunyan kon Yeah, that is critiquing, You need to complain, Dena. Iyo, kunyo kritik tak na character. Sa da butik ngor. O yango na kon nagendo lak tumi kinabikan na lawasan ng inibiti. Sit do mo ko lang mangunyan kono tine dulu. On Dena. the other hand, some couples are like this, Onum do tando ngunyan kono, oy kusin do ngunyan kono. After a while, you will have to go and drink grog, just because you want to be with your husband. But you're not happy, huh? Dena. You're not happy because you're doing something that you don't want to do. Ikiangon men satik we raw making us on signs. Do tal na lenga ya. We did not get married to come and drift apart. We got married to be together. To be emotionally attached besides our physical intimacy. So you and your husband, we have to build up an emotional relationship. Kaya na nerombo lang nga ni kero sa coating tiko may kero na bimiriwa ako tiko may bakatal nga kin nang kero sa may bulawa tikin. Kona issue ngo nang kona may na bital na taka da be binaka da be ta bio. And sometimes too when they do that, that is the reason why I will have to look for other avenues, Mola ko kina, mole spend time with my friends. So you see, there's a drifting apart over here,
Iya, sandan gelis may vale, sandan kay tikuna vidun ruby critiquing, eh? Mhm. Once we start to critique, what's the next thing? Defensive. We become so defensive, eh? Mhm. Nagatun bango, oh, sampai telok tunggur lingun ngunung rabat keran langgar, oh tinggur, sandan kelas alak na mo sa ta. Mhm. Uksin rabat tal may vale, Mhm. men tamay kanabata, Mhm. san defensive mo tamay ang tunungan. Oh, yo, nakatiko. Eh? Oh, yo, may tem chugay ke. Sa alak na sandan lay stonewalling, eh? Mhm. Stonewalling is an example of they avoid or I avoid confrontation from my spouse. Mhm. And what do? I find things like I become workaholic so that I stay away from home. Mhm. I find other avenues of other extracurricular activities. Mhm. Mo yali to inikin na mo kunto matiki ko eh. Mhm. Iyo Din kenda na. na sarap to kaya una. Is that healthy or unhealthy? Eh? Din na It is tudo unhealthy ko. because the couples who are supposed to be together are drifting apart. Eh? Mhm. Are drifting apart. Iyo nakangaw sa wuli sa una. And I cannot want to avoid Mhm. the drifting apart. Men the baka wuli kenda rurona biwatini to be Gottman said this. We must be masters. Mhm. We have to learn to be masters of our relationships rather than disasters. Masters is this. Now, you have to complain. You complain to your husband or Mhm. you complain to your spouse. Mhm. I was in, oh, why are you doing this? I don't want that. The Mhm. client what complain is. Mhm. Rather than critiquing on him, you Mhm. complain on what am I missing out on? Mhm. What is hurting me when Mhm. he is not at home? Rather than Mobile way ko mocking eh. him more. Mhm. You say how you feel. Mhm. And then you two can discuss. You Vinaka. two can discuss that. Yeah, kwa ikia, we have to be masters of our relationships. Mhm. Bentana bulida of how to communicate rather than disasters. When Mhm. it's a disaster, it's a critique. Oy ko sala ko tunga sa te ko critique tang no na character. Wala Mhm. ko minam singo may modi tu sang ni takazaka no job. Sala ko na mocking Tama-tama dessa, Mhm. hello with dessa, yeah, sana Mhm. ko ba, So we begin to drift apart, and disasters of relationship they don't spend time to look at that issue Mhm. and try and solve. Okay, how can we do it better next time? Mhm. Kaya arando na kavali irna kay balang irna kay Amerika hindi to chike. Mhm. They spend a lot of time together. Mhm. They still go out dating. They must commit Mhm. to each other. So that's another thing, Muna. Mhm. The dating should not stop. Mhm. Eh? Malati Din. ka kahit di ko nangon okay current time out to tata with the friends. Mhm. O talaga maybe I'm a homebound wife. I love staying home with my children. Mhm. So we have a date night, Mhm. or date weekend. So this is our time together. So that's how you resolve it. That's how we communicate. Mhm. Me marriti na matapumale. Din. We kirauna o tukun talang ko na screaming matches. Mhm. Oh, we used to do that. Kinakaan kirong kasi bulroro and we're very good vocally. Mhm. Mhm. Din. Din. So we used to have a lot of screaming matches when we were younger. Mhm. And then now as we grow older, Mhm. we have learned strategies. Mhm. When into esa katakamay, Mhm. you just Tombale tu. move yourself. Mhm. Laktan man take a walk out and then come back. Mhm. Rather than yelling, I usually do a drive. Where nakileo, they know that. Like I'll just, Mhm. if I'm not happy with anything, just to avoid screaming at each other. Take my keys, drive the car, and just go out for a drive. Then I come back. I am like, I know what to talk about. Mhm. Yan back sa nakao ng balatan ng the communication skills. Mhm. Don't critique, complain. Wala ka mo complain tip. Complain wa. Kako ni critique ko. When you critique, you actually pick on their character. Mhm. Vinaka. They become defensive. They don't admit that they're wrong when we begin to critique. Mhm. And what's nga sana stonewalling. Nga tuna ba nga sana kami that's stonewalling. They don't want to talk about it. Mhm. So there is an unresolved issue which can really continue to drift yourselves apart. Mhm. Yan nangono sana lang kumikina ng stonewalling ya. Yeah. So nangono do ba kasama taka ya sa
not fair, Yeah. unfair balata ni o iko wakabure mengo do mendor vital no taka nangona Yeah. sa ubina kata mendor vital no taka kina o sange Stonewall mo ko waka Yeah. virimba me kia ko sa ko sartonga do waka do tukuni na do na yale alo talk to the hand a ko sartonga me o nge waka sama taka Mrs. 19 dona o sange te kavuna no ko kadi waki ki rondo vital no tiko ke Mrs. Eta Latiana na ratini vale ni Mr. Masimeke Latiana Rai. Nau eta, sange dona bosa da buto ko biona dona niru vital nongo na bango, sange dona ko nungu leo, en dona ka me dona numa tiko, me anda mona dingi taka binaka, na ngauna iko via bibo sakikina sisenga, sina ngona beka manro na iko via kota daka me kina in dona ka manro na vital no kina mo sana kilaki no iko sana kilatu iko ni una kota daka mingo na baka burre bimba biki rau sina baka burre vital no choosing your battle tono ko mo garo ni binaka ya onge baka sama tak talanga na tikina ni kota daka tiko mengori stonewalling o tia se na nomro na vital no baka beotino baka samtando na vital no kito baka dor tiko na mbongi go talanga ndo na lenga lebo ko kilani bunga bekenta na siang wala nga bekento na Bula Wakawati ira saramandanga awikento karatiko na lubenda Iya. na taliboni sange kiro vital no tiko ndo na tadingo na mbongi ni wase tingo no kaya na watina esa taliboni tunga suka nga may bango na daka sa talibon tunga ni ruto kana mandanga esa iya tunga na taliboni ya o tianga isenga nindo wina katuko mero lako indo na panua mero ngande Vata nakanga sange daka batu na tadingo ko sa kako sa lako nga nungu lako baleto ko ya he'd rather be on the phone than go out with me niunge indo ka mundo ka ni ko bita madira na taliboni indo to kana chingo esenga o ko sana binga bango walilinga lako dak na taliboni kana tiko o tia sange baka mege do be bani ni tale mai iya daka betiko na kair sa libu na leo sar message tiko mingo me Vata litu ya naka ube wase tiko ni ando talanga na lenga lebu mai na ngona na senga ni tiko Vata na ngona ni baka kabi era sa tiko Vata they're there physically but not with us emotionally and mentally baleta na taliboni rasa taliboni tunga TikTok and what not ko e lako tungo be na taliboni ya talanga ando na lenga libu Iya una vina kali ko tumengo ndaro sa vital no tako indo no about the phones about the screen time ndaro sa vital no tikina iya ndagere tikaya ai dona ndaro sa vital no mena domestic violence quando é da lomini vale va mona vimbiu da saranga retingo do communication skills en do saranga ngor kla na telefoni it is a distractor endo na ka ko mai bukai kenda and sa mai vang takatiko en ngona dala when it's time with your family you are spending time on the telephone and what are they doing kla yang on na addictions na addictions endo talanga na ka ko baka na vimbiu na addiction dona kai ko sabe tukina okay they might not. I'll just throw this out for some other people to hear. Your spouse might not be there physically but not emotionally. Emotional attachment is a means of communication. He's more attached to the communication outside. Which is really sad. Doing. If they don't realize that that's what they're doing, they are emotionally attached through the phone somewhere else. Yeah, so talaga nakana daw rediti ko tuntungan addiction indo sa rangaya because there is what is infidelity? There is infidelity of the phone, so they have an emotional relationship with somebody else. Yeah, indo kinakarua lebu talaga na sa reconnect nga may non gadgets mandangaro na kila na pornography is also an addiction
Dina. So that's another issue. Quando Mhm. mamu na talanga ko tingko ba kono non sexual intimacy ng Bula Duavata. Mhm. Ko ngana kay ma men dong karon na. Kaya Mhm. kay sinin da bulida men da vitalo no ba viwatini. Mhm. And wono ngana da kina you'll drift apart. If the other person is not going to be willing to admit nyo ko e valati na kay da kawai. Dina. Sana palengati ko nomrong Bula Duavata. Asa tarit nga Mhm. emotionally attached somewhere else. They're physically but emotionally and mentally not there. Mhm. Yeah? Dina. Balik na telephone. So, another thing, man, daw karon na nakawira mo na luben, the wira na on the spouse, and abang telephone because there is a high addiction of pornography. Mhm. Yeah, things that they're looking at, on their gadgets. Mhm. Yeah, kaya talaga na bunyi ana ran balengati ko nang tambol bawat, yeah? Dina todo ako. Waka Yeah. lenga na Bula Duavata na non ragarava na non ritavi na lomini matabu bale kina we kataliso na non ritavi keda sarra na baka lenga sartunga ni sa malele tu ina we kaera saravati kor Yeah. e baka men dona indre ko e tu kia Yeah. ngai o we kataliso nga non vital no na communication na mai na kai sa ka manda na ngune angona na taliboni ka ubarita ka niyo sa nangono baya baka o sando binakadak nga o sinibia bosa o sa lak nga uli mode se uli saralealo se da me uroni balata ni usenga ni via bosa na nga no yalo kata tu kinai Yeah. but ni usaba kilaba kata kiao dona ka talangango me bulida na bukuni non da benga ravitungo vera na itambangasi o mai bakila ya no vida na baki saoti ni ngona e bakai sobira nang tambagas na karabira tungo er santo vi bakadun ruin dina saranga kota mai kila e va tumbur non tanra iyo Yeah. o iko e kila binak sartunga ko kabo e kila binak tuna kada kaba and just provoking you sa vida na nongo me benga rabi baya ngai lakovat kina ngona o bakai me kota me biona alo kata me sa kerobe sa bosa ina ngona sa o vaka kene au sa o eu nga bakate ke o bakila that it's not good for me au ngai lako tal nongo baka sa mani rororo na tumbungu ero stroke ronungu ngase ndo tumbu non ronra o yau do moisi na ulungu nangona ngau se kalile mikina I've always had bad migraines yendi na ngani senga bakando ni se bau tumbu nongondra yo na vaya baka me mai rai na matangu baka me ungi kilaki na senga this is not something I want to do o senga ni vio mo na dunru kia saranga baka me usange baka tabuli dio mai kina o sa tobole saranga na nungu ingo me ukaku ni ndo dunru koe ani ngai ndo na ka me senga ni utalitaka buana na otingu au na sangamandanga o eu baka teki au me vinaka na ilongu dina nga ni se tiko nga na ka udunru baka that doesn't mean it's I just forget about it sianga naka nga usange do dakaba yambale to naita okay albi nakatunga happy go lucky tu no big deal koro ni androma indendito na matakali akabi sertu bi ko na bulai ya o nga o sange do sanga me vinaka na longo me unga indo dingi taka na ngona me kiron dambi kina mo sange kuta daka mai na kau asenga ni utali taka na nungu complaints me sange do kuta daka mai but I have to be okay first ni berni kiron gele vital no bale to kenda na marama to tolwal to nga nonda alo kata kenda senga ni ngangaro ni tiku kina una no mutu kuna mek gor tali tanggor intona ka menta merakilati karena turang arang tik mai weekend na maram do dorong ada bisa na turang ar turang go wili sta do bosa din leon do bosa din na wating we se do leon do bosa ia merakilati na turang that's how we are wired as women but in Timango research has shown that women have more special abilities the levuni bosa and the rinda wuta and donastinga is more than what a male can do so kaya bikin ni turang ni morang tim turang mo di ka makasa para tangona please just be quiet and listen but the live ngon na bos tunga ka sini respond to ta o kono chika sanga lumai because that's how we are wired and we emotional beings we cry we cry like in the dundu we can be sad in 1 minute and then what then the botal to sana kanda the cover so una the let me say this na non communication skills awat kun tikon mother so we got to learn
to be able to communicate effectively. And then around ni vital no vinakauna, when we pick on our when you complain, man, no sandora saranga. You know, that's how I feel. Ni ko sindo tik mati kito nongo ni kan, kito bibital no sana ka kito, and you're not here. Kito ngandre kla is you as the head of the family, as my husband. I want you to be here. Meto ba ka Vata. It's how we say it. How you say Yo it. na. Ono oko na non darisa. Dorka man no tindaru. Kebaka, he has to be a friend. So that's one thing. We keep started courting, is having relationships. Say so is looking for another partner. Mataini ka menda the cover, you got to find a friend. Your spouse has to be your friend. Bala to kenda runa ke ka no friend, dal ka ka to no friend ko ran ko sit ko Quando ba tunga ngor libi ko if he's not your friend, no, you're gonna hate that person after a while. You're going to be disliking that person. So the first thing that we need to develop, come back a secret of why our marriage has lasted. Because we were friends. So I can do whatever I like, and then after that, oh, you're quite about batangor no ni tobo saranga no tingo batungor. No tingo ngone yeah, he knows that because I'm his friend. He knows that that's me. Just the way you are. Yeah, that's who I am. He won't go and like throw you out after. Oh, yeah, young and don't get we got to learn to be friends as a husband and a wife. Kaya kana bakabti ko kondo na ka iko na rani toratiko. Yo okoy talanga una kondo to bitang chuma domestic violence. He will not come and beat you up, right? Dina. Because he is your friend. Okay, na puno yan torna tabi tokin ko ano ninta na rin ni kenda rusta tokan we naka oh we are friends as husband and wives. Kenda na rin ni garo na to will respect each other. Sometimes a joke that and we'll just laugh about it. Because we're friends. If you don't develop a friendship relationship, it's gonna be difficult. After a while, you'll start disliking each other. When you're friends, my friends, I can be myself in front of them. So I can put my guards down. Okay, they're my friends. They'll accept me. When about on the relationship, I can get my guards down. He knows I'm weak here, I'm weak there. It's okay. He won't go and he will not go and make fun of me in front of people that I cannot do this, I cannot do that. He will not do that because he is my friend or she is my friend. We can communication skills instead of criticizing, you complain, you say your feelings. We're good at sharing our emotions. So that's what we do. What we do best. We need to complain. Complain to him. Vinaka. Ovia tomana nga ako na friendship ya Mrs. Naitini. Na friendship, o wambuta rani indurka na kene komunita nga ya na loloma. Mitiko na loloman dina. As we've gotten older, sa atos tiko na mbaki sa atos talitingan na sama tua mai na, maybe I'm speaking for myself here. Na loloman din na vakarisito. Christ-like love. But uasivita na vika keda nga thing. Iyo. E na rau me ko reida na nona malumalumo, onge idingoma vakai sana senga sotini dona kabe ko na nona malumalumo sana reida iko talanga vakatiki ko sana kilau iko monawalia vakadava se na dava me ko na dakava me rani ko na dingoma rau no dingoma valendo na boso ando tukunitu you cannot change the person iko rani vesa otaki nga vakatiki ko but you na no na dingoma na nona malumalumo ko manda na kimikasa na watimu na lako saranga mai ke vakai sa tikondina na that Christ-like love na loloma vakaristo. And whilst we speak on this, Clau, we care of 40 years together. Clau, we begin to develop coping strategies. How do you cope? This is his weakness. How do I cope with it? So, your issues the issue of telephone.
If they are into pornography, Mhm. you're not going to condone it. You and I, Mhm. from me, I will not condone it, Mhm. Mhm. because that is not right. As a Christian, Mhm. I will help him Mhm. to get out of that addiction. Mhm. If he is drinking alcohol excessively, you know the right time to talk about it. Mhm. We can always spell out reda. Mhm. Reda. Reda go na mateni go na ba kaya da kina. Lak tumaya maten sibe tumay donga mate. Mhm. Mhm. Donga se sa tungar balimbula. Mhm. Yeah. Those kind of things, when we show them that this is what's going to happen, then they start thinking, Mhm. this can this happen to this Hopefully. person, it can happen to me too. Right. So you begin to develop no communication skills, can karuan no coping strategies. Mhm. How do you cope ni batik ngoko Mhm. balata na utinga ni river sin kawita ka Mhm. o batokonga nga kila the repercussions of the Na things no that na that he ibalawala. is doing or she is doing. Mhm. And ngai lingo nga after a while it takes toll on you. Dina. Dina todo ko. Some of the bad habits. Dina todo ko. Iya. Mm-mm. Binaka vale bu au bula binaka les tokona me baka ni kirondo visure titiko yani moni wase talanga maina no moni baka sama se sona kau ni vetaronga tiko mai na nonda wase ningona ni dawi kala o mani reida sartiko ni bola bola tiko mai ngo les bula binaka les ngo les tokona e bola tiko mai ngo ko Mrs. Naitini e lebu be rando lako bo mai viti rando mai lasa tali tiko California ralak nga mai sar mai baka wachitale e daban beka na vuna ya especially o irna marama sorry ndo nga nataro ya vina ka vale bules na nomuni taro ndo na ka ubia tukuna talenga ni irna marama era seng ni mai lasa tu nga baka marama era lasa tiko vat ke irna turanga Or maybe maybe ako bit kuntung mengoro ko deliver na maram erlak may lasa endina erlak okay we can to na sa chikongo iki kan ta sa sarap mai kan sa chungo tinembaki rusun volembaki we cannot say we rang na maramai wir tanana turang sarlak mai iya okay awat kun talangan tanang una okay no nang bula ko wati menara to sa batingai kenara dina pawati todo ko iya when you two drift apart ndoitik may witi ndoitik America there is likely menandua na kayado enandona lang kayado berarti apa sinraniti kun dondo indong ganya sambul may pakawati senga nindon yes menurut to seperti itu so ngana maram ko sana ngalili loneliness we talked about that so that happens na kene wal dondonga we kemli na nagay lako ko kemli sa tikun dondo ke ni pakawati ko sanga may nanong may sa melang may keseng mo ni lestale bite nga ke pakasan lepo tito ko ya but then if you learn to reconcile then you can have you'll get back together but then what team ya sona kaya we cannot say kotarun cuma ko edaba na vuna iya do saranga ya nang bulang ngalili that's the reason do sandu tutu iya dina todo ko iya vina kavali les obi wasi atalanga ni rambai lebu sar na isau ni nomu ni taro ya oya ngo endua ka wa mai baka edor saranga na kau ni kota daki tiku mengori ya karoni tuku ni ke ni levu tu na vuna endui na marama endui na situation so senga ni rani daka ni rambai levu senga ni ukai tiko ni ngo ni mo justify taka na kayado na nona may lasa enduai and then on the other hand too senga talanga ni indondon me to na may bakalewa talanga indua because you really don't know na kayado ka may bakavuna na nona may lasa enduai we all have our stories les so sinira ninda me tukuni na sa matuku menda palana todo ako tu me baya sami daka tu na lasa we all know that we all have our different stories yang ana ka ni tukuna ni les maybe inde nanduan beko ni kila ni lasa taronga why there's always a reason yes that's right store salak talanga may una already sa lenga tinga sa man lenga bolo tikumai and they've already decided
Yeah. So when they Songo. moved, it was an escape route. Dina It tudo was ko. an escape route for the spouse to move away. So it is sa lenga makauti ngamai. Sa tiko sona unresolved conflict. Kondor tu chuka sindo vital notaki. Nangor sangka meta ka kina na vimbiu sena laso. Oh, okay. No, you don't know what happened between the couple. So just please zip. Zip. Just zip your mouth because you don't know the relationship and what was happening between them. Sen on tombula mo matapo vale, da sen ya sen do weekend kila nga oro tin kina no matapo vale. Yeah, so there are a lot of issues that can result in that. Rambai levu. And on that note too, Mrs. Naitini obvia was said to gobe kumdin wakarongo the tikumani robital nongo ningelirongo the tal nangono ningelirongo the kina what can money vakadava ni sa ngolemike sa ni mai lasa tiko se sa ni vakandi taka that you're not going back to that marriage ni sa mitiko ra Amerika ni ke baka ni sa nanuma me sa na ni vangara indonango ni sala me rau kina na pepa there is a way ni betartara ni tuyo na immigration attorney o ni waleka kina there's a way yang ana kau vetu kone ani o bambota sa na mai dava talanga ke ni robital noa Mrs. Naitini ndo talambeka na kau ni vewa se mai Yo uno ko ngana ko vetu kuni pe kan tu tingo na bulan December levo na dal stonga dana da kava uno be vandre tinga weekend na bang matu vale me na marro tikno na matu vale ver na dorbo ke no leo levo na mateni levo na badal ka ngoni sal stay safe during this festive season Vinaka ona. Vinaka vakalevu, Mrs. Naitini, and Dawe Kalawa, Vito Konitiko Kina, na JJ's Food Shack. Vinaka vakalevu, na Sama Tiko Mai, ke oni senge ronga da na programa se ninge mai tomboka wale tongango, na buini ni robital noa, siang na lianga nige sikobayani na Radio Bula Duavata YouTube channel, da umbiu ke de tiko ani kina na ni robital noa, sen na Dawe Kalawa ke de muirongo de tiko ani na nonde wa sinigo no vata na veka vini moniti, mai na 7 na tini kalima na miniti. Venaka vakalevu Mrs. Naitini, dornge vital no tale na moniti, na madha o katumai, ni te vakadiango takomanda, vakambula tali tike ani ve komunike de sarna sema tiko mai, na kavini kua, se venga na vono ni sema tiko mikina, vakanui ni venaka tiko ani, kono ve vakambula tali tingani na serango, ve komundo ke de sarna sema tiko mai, na kavini kua ini imbero yan, darongo da talamande ndon na itukutuku, mai vertona ve toko ni tiko, na nonda da wikalawa. Nadhawi Kalawa kay Mrs. Titilia Naitini and a video konini JJ's Food Shack, Santa Rosa, California, and a Radio Bula Duavata, San Francisco. May sivitong kono ono na rua na miniti daw Bula Vinaka na Bay Cruises and City Cruises beka Bula Vinaka di Lady D marama na ita sandinde ono itakan yun daw Bula Vinaka tiko vakata nga kina vi les Vinaka vakalevo na vakaita vitiko mai na kavini kua les vakano ni Vinaka tiko yani vikim do se venga na vano ni dada wiri tiko kina na Bay na kavini kua Bula Vinaka Dasha Hidden Blood marama na ita Nikleo ni langi ni Bula Vinaka vakano ni Vinaka tiko yani kina vaka vuli tiko na mathaongo veira ke sarna nomuninga sini vuli na nomuningo ni vuli vakanuni vinaka tiko ani na porokaramo vakatelanga kina ve mini vaka dhambengoli dombula vinaka na sema tiko ngori mai na valni bula levu mai na CWM na Sukuna Ward unitaka ni bula vinaka tiko tosa vinaka tiko na venga ravi vekamdo mai na valni bula levu na CWM mosi na CV dombula vinaka vakanuni vinaka tiko ani vikimni na kavini kua vakambula talitunga kua vikimni ke sarna ngone vuli oti na korni vuli na Y District School na koro loma Y nanronga garabi tiko na nema mi soli na singa vakarombuka sarangango vakanuni vinaka tiko ani na buku ni vakarau kin soli Wakatanga kina ve rabu toke langi ke una toke langi na monro sasanga tiko mai bavarau tiko ne lako mai New Town wakambula talitingani ve sisari wakasuka ke kemdo ke desara na sema tiko ngori mai na longa ni angona mai wainu numbua vinaka na sema tiko mai ne kavini kua wakanuni vinaka tiko ani ve kemdo kemni ke desara na venga ravi tiko na ve vano ke desara ni venga ravi tiko kina sema ni tambana davo ni venga ravi tiko kina ne sengelevu ni kua kavini kua mataka ni kua
Bonge levo ni kua, o ke lani so e rean rambonge tali tinga ve kim do mai ingilandi. Wakanu ni venaka tukani ve kim do, wakatan la kina ve kim ni ke de sarna vaka o lori tiko, suka tiko mbeka na daka, se o ni senga e sasanga tiko yani muni lean rambonge, ni mbula venaka. Subi, subi, e boli, e bo. Ai, subi, subi, e boli, e bo. Tolonino comece lá e dá bono. Tolonino comece lá e dá bono. Passi na orali, orali. Passi na orali, orali. Sata soba me mubilo daqui. Sata soba me mubilo daqui. Passeva na haule, haule. Passeva na haule, haule. Sata soba wai angenge. Sata soba wai angenge. Yalo, yalo, mai wanga, mai wa. Yalo, yalo, mai wanga, mai wa. Gasuluta boye danginaya. Gasuluta boye danginaya. Lesu mai salia lep salia le. Lesu mai salia lep salia le. Lesu mai sa anda lube. Lesu mai sa anda lube. Oi kenda na vewe kani loma. Io kenda na vewe kani loma. Yesu sungi kenda tua kamba. Yesu sungi kenda tua kamba. Vai na barali koula aule. Bilia me kei oni mbulare. Na tembeli usemba vindambele. Na tembeli usemba vindambele. Yalo, yalo, mai wanga, mai wa. Yalo, yalo, mai wanga, mai wa. Suluta boye danginaya. Suluta boye danginaya. Yalo, yalo, mai wanga, mai wa. Yalo, yalo, mai wanga, mai wa. Suluta boye danginaya. Suluta boye danginaya. Yalo, yalo, mai wanga, mai wa. Yalo, yalo, mai wanga, mai wa. Suluta boye danginaya. Suluta boye danginaya. Olongi tuena, mesa sanga nimbula. Wakame tao, naina itu watuva. Tola te ngalu ngalu, poliena bosota. Keko tangi o deitale, mena rongoda. La poso malua, tenga una era vata. Meiko ongori, sai usukuni no musala. Mera kani sama tua, nabitu ngai ngata. Ola serau, wakana singa kai mara. Sereke na mambano, ukeyani urabura. Nongu mbembe kaula, maitusia nongu lula. Si wata na ya longu, ne kemu miko toka. Ime dangi kede kodongata o valuta. Ime dangi kede kodongata o valuta.
Ongo na Radio Bula Duavata San Francisco. May Kauti, Keda, Vata vai. Ndona mate kuniti wale wabekenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. Kunei ni ndua mana wayatini corona nini winua mana wasa Pasifika Amerike ni tobi reti kuna matengo na hepatitis B. Ongoli wdaki na kenaroni wetobi sena tobi kuna matini navengada se liver cancer. Endende mendo kila kesate wikontiko. Na wakani sangusoti ni kene wakata kila se symptoms wakabo kesambimbi na mate. Mbimbi ngoni kila mono wakani kevi membaleta na hepatitis B. Peter mai kena telefoni 52 ono vituva 51 sesi kobo na nondo to website www.sfhepbfree.org. JJ's Food Shack. Etigo kedi kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi na dalo se tabioka. Na kakana boga malangi me bakana steak bakaya loka kena coleslaw. Wee! Na
na karitoa sa wadhabadina na kanikanakana. Kaya ito talaga na nonroto specials and na loma ni Madawa daw tamba na Facebook na doy ni Tiwa yan na bani manray pay kay na bungatali. Gawin na JJ's Food Shack, View Valley mo Billie Jean Street, Santa Rosa, California. Kaya talaga na ito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sa rin ni Kinavato. Girit ito sana Kinavitu, Saiba Vitu, Tolo Dio Tolo, Dundua Limono, JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Dan rembeka nang wala ni kibal ni Lotero buku ni oso-oso pakadadaka. Sendra-kendra kita beka na itos-tos ni Bula, kuha ni lenga sinuing gawa-gawa. Nana maki-mai kina programa warotaki, may veratao na New Methodist Christian Fellowship USA, nongu chisu, nongu banua. Ruwa gana bima maniona na kabini buku lulu bei Kemando e California, bima manindu na singilewu ni Lotulewu bei Kemando e Viti, and a radio Bula Duavata San Francisco, me Kauti Keda Vata mai. E senga dina ni karaurawa na daka waka kekiwa. Ia endona kainda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi, o ia ke tuna kenda to kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na reo bata, na sunbells e tinimbulu makau. We kenda to na senga tiko nindraiva, se senga ni waka motoka, kandau Dren na te beto seaki, erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento, merto talaveani na nong ni boli-boli. Rao sara, we tartarangayani na taliboni diwa dua ono toluwa diwa ono saiba rua, merto wakarotaka katalada mai na nong ni boli-boli, ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart, Viturua Diwawalu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Namba di telefoni Viwan Dua Ono, Toluva Diwa Ono Saivarua. Erto ngarap talangan ni kanalay waka suburia ni nanomu yaya. May nanonood to stoa, kinanomu mati ni katumba. Onggo na rongo may bala ni Songo and a radio Bula Duavata San Francisco. May Kauti Keda Vata mai. Ana radio Bula Duavata mataite ko nga ni tukutuku e adarati ko may bekenda en kavi ni koa na vukuti ko nga ni non de wasininga na ni rongo may bal ni Songo vesureti raramba tiko vesureti raramba kinando na sasanga ni kumunilaba rto bakay dorotiko na St. Joseph Secondary School songo ni bulioti na St. Joseph Secondary School. Ena wakai dorotiko ena wakarombuka sarangango na ikatinika 5 ni singa. Wakarombuka na ikatinika 5 ni singa ni bulan Disemba. 5 sanga $5 na iduruduru ena wakai dorotiko ena Spankis ba. Go ena 8-2 Old Redwood Highway mai Kotati. Kena tukutuku matelalai raun yuninge betartartiko yani na taliboni. 2 lima 8 ono 8 se vitu saiba vitu ono 55 2 8 se tolu 5. Ningere dani na tikindua sambita talitonga ani na non tetu wata na radio Bula Duavata and kena tukutuku matelalai ka Arto bakarita katiko mai ni soli talitunga ni dobi buana turanga sulu-sulu binakan 2 best dressed male for $250 Ronan Rauli masangabulu best dressed female Ronan Rauli masangabulu talanganan $1 mai na ono kina 8 na kaloko senga tiko ni somi kina nangunu free drinks ya 6 to 8 p.m. What you asa nangai oni ni sanangai woli ngunu tiko ni oiti na 8 na kaloko. Ana teko bu tiko na Songo ana 1 na kaloko. Ana kabisarangani bakarombu kongone katini 5 ni singa ni bulo Disemba. Tukutuku katarava ngome mbaleta talitunga na visure tiraramba. Karto mbiuta tiko mai serto bakota tiko mai na Songo ni Fiji Indigenous Peoples Foundation. Ena wakai dorotiko, ene ka 2 ni singa. Wakarawai ne ka 2 ni singa, e wakai dorotiko kina na Songo na wakatoka na break up, ka wakatanga kina na vending-dingi, na wakai dorotalitunga kina na vending-dingi. Vesore titungo be kenda kenda sarna kawai toke, kenda na kay viti, kenda samay wakai tiko-tiko, en na wanoli bungo Merika wakabibitiko be kenda to e California, me to ngole ani to laki sota, en ka 2 ni singa, go membaleti kenda sartunga na toke, be kenda to na torotiko wakambimbi, na wanoi to ngole me kinto dabutu me kina, na be kena mai raunina senantondo, me na maroi tiko na nonda boss,
wasa na nondo I tobo kena ve ka ke de sarre balete kenda na I tau keisi o kenda na kai viti kanda sa mai wakai tiko tiko na wano le bongo Amerika baleta ke wakai tau senga ni nanganga rodi tiko e rawa ni sana lako tinga sana laki se awi ani sana laki ali ani na nondo tau wasa wakambimbini sa liwa tali tinga na ngone ramai sudhu e ke liwa na ngone re senge kala lengar sara kau mai sara lako tu mai Amerika ngo en dona I songo penaka me tona laki wakai tavi te kian tau kina to laki lewe no tu mandanga ko ya na ka rosanga bul ka tol ni singa wakarawai te ka buti kono songo e na tini ka rua na kaloka na singa levu kana wakai dori tiko e na wā ono saiva Murphy Avenue Sebastopol ken I tukutuku matela lai ningai siko watalitunga mai na nonda watawatongo na radio Bula Duavata biutalitunga ni kina na kena tikin dua ka rau niu ninge be tartareani e na wakatataran beka I tu si sombeka na wakasama I tiko ngori ni bewa se talitunga mai kana wakaidori tiko na vinding me balitir tona komiti ka rau ni rito sana ngai liu taki tiko Kauti tiko ani ni songo kina mbake wau ronandolu rosangapulu kapa tukutuku kataraba Pesore te raramba talitunga and non de wasiningo nongo and pakai dori tiko na danisi dua na danisi erto mbiuta watatiko na Losa USA. Losa USA. Songo ni buli oti ana Lelin Memorial School. Losa USA Winter Ball. Ana pakai dori tiko and e karusanga bul katol ni singa wakarawai o ana Elk Lodge Grand Ballroom. Ana pakai dori tiko ana ono baba ono Riverside Boulevard Sacramento. Te kabutiko na songo ana 5 na kaloko ne kavi. Duru $200 ka wakatalitunga kina na wakai kavi. Ubambuta erto wakaruta katalitunga e vida na ka raunin I kuri tiko ni wakai kavi me tona laki maru taka Vata tiko kina na songongo na tukutuku matela lai raunio ninge be tartareani e na talevoni 527 ono ni wasoiteo 527 vitu ono 2223 dua tale 221 228 35 vava kena katolu varua 5 578 2272 biu talitunga na non tau watawatongo na kia na tikin dua mena ngai rau kina bekim ni moni na ngai redana namba ni telefoni ni ngai ve tartaran kina e na vuku ni tikite ke na ve kataliso so mbeka na wakatataru itu membaleta na songongo non reto winter ball na vulioti e na Lelin Memorial School e ne karusanga bulu katolu ni singa se mani songo dhawan do lewena tiko dhawangai nom doi tuba tiko e na vuku ni sasanga ni komuni lavo so mbeka na kai to via weibu ke tukina wakai songo doko tamena keni tukutuku roni na mai kathi waki wali tiko yani ana nonda to watawatongo na radio Bula Duavata senga nindo na kauni so makina ni wako tanga mai kena Messenger, una vuninda kua, se rau talangani ni bitanga mai kena Messenger and a radio Bula Duavata, wako talanga mai bepedeli na novo, se o tali mata kimbau, karoni na mai kathi waki wali tiko yani na namdoi tukutuku ni sasanga, and nonda to watawatongo and wasininga o na niranga mai wali songo, ka ni suriti tali tunga kena, Veke mani na tiko e na mai na bea sei burubura tali so. Goe senga ni wakatamba kinduanga, veke anda tōna tiko Amerika, se veke tōna tiko Amerika. Veke mdo mai viti, Australia, New Zealandi, se sei burubura davanga, tiko mbeka indua na sasanga, do navu tiko kina, do waka rau tiko kina, rauni na mai kathi waki wali tiko yani, and nonde wasiningo na wata, nonda watawatongo na radio Bula Duavata, San Francisco, me Kauti kanda wata tiko mai. Sa siwatongo na ono, e na ruasanga bulu ka wana miniti, to mani tali tiko na nonda wakarongo sere na kawini kua. Ano be wakambula tiko ane vi kiumdo na wakila tiko ngori na kata wakai tamera mai New South Wales. Dau mula vinaka turanga yanu, la veti mbali suva, wakanuini vinaka tiko ane vi kiumdo, to sa veisau, ke to sa wakila tungo na mbata. Ia, oyondo maleka tuwe o na mbata. Wakabula talitingani ve den bale, watake kemdo ke de sara na sema tiko mai ngori, mai na minibus den, mai na usori. Ndo mbole venaka D Lady D, ke kemdo ke de sara na leweni City Cruises, wakatelinga kina ve Les Tokona, mbole venaka Les Mbula Dasha Hidden Blood, wakatelinga kina ve Nick D Leoni Langi, ke kemdo ke de sara na dhawu yangona tiko ngori, sen wera tiko mbeka mai wainunumbua, senga telanga ndongule dhawu tikina na waka ro tiko kina singa ni soli. Ngona soli tiko ni White District School
and mai lama wai nanronga na wakapakarau tiko na soli na madhango au sa wakanuni vinaka tukani na radio Bula Duavata wakatala kina vikimdo ke sara na sema tiko mai ngori mai na Sukuna Ward na valimbula liwe suba au nitaka ni tosa vinaka tiko na vengaravi senga soti ni bimbi tiko na mate vikimdo na tovi mate o ni sema tiko mai kina nondai wasini ngona vata na radio Bula Duavata na kavi vinaka ni kua au wakambula tiko vikimdo ke sara na matapu vale na 19 bula vinaka Mrs. 19 ke kimdo na ngone kimdo ke na JJ's Food Shack wakambula tali tengani kimdo talanga mai na Divine Food Mart mai Sacramento senga talani ondo ngwela da vitikina na Orange Lounge tutu apinisa ke kimdo ke sara na ai lau ondo venga ravitiko na Orange Lounge mai Santa Rosa wakambula tali tengani kimdo senga talani ngwela da vitikina nana Vengana vanua sema tiku mekina na kavini kua mbula vinaka nana.
Senitangi maudhia mboroya Amesuki na kemuroka walenga Sandau mulo mulo raki autunga Au saruinda mosita Senitangi maudhia mboroya Au saruinda mosita Senitangi maudhia mboroya
Ongo na Radio Bula Duavata San Francisco. May Kauti Keda Vata Mai. Senga tena ni karaurawa na dhaka kekiva. Ia endona ka enda wipu ke kawaka mamanta taka tuna bengaravi. O ia ke tuna kenda toka kana. Leika na dalo na bisikete na reo bata na sunbells e tinimbulu makau. O kenda tona senga tiko nindraiva se senga ni wakamotoka kandau. Dren na tutu beto seaki. Erto satu wakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento. Merto talaveani na nomni voliboli. Rawa sara. Witartar ngayani na telefoni diwa 21 saibarua. Merto wakarotaka katalada mai na nomni voliboli. Ena kena ngona totolo tua. Divine Pacific Food Mart. Viturua Diwa Walu Franklin Boulevard, Sacramento, California. Number di telefoni Diwa 21 saibarua. Erto ngarapatalangan kena lewak suburi ani nanomu yaya. Mai na nondor tostoa kena nomu mati ni katumba. Nongu chisu nongu badoa. Dorongo de na vima mani ono kina vitu ene kabuni bugululu we kemado we California. We mani rua ene kabi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemado we viti.
e warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongondi na Radio Bula Duavata San Francisco me Kauti Keda Vata. JJ's Food Shack. E tigo kedi kina na kakana boga biti me bakana kokonda. Lobo benga ni ngai kani do itu na bundi nan dalo se tabioka. Na kakana boga malangi me bakana steak baka loka kena coleslaw. Na karitoa sa wadha badina na kani kana. Kay tigo talanga na to specials and the lomani madawa. Dau tamba na Facebook. Na doi ni tiwa ya na bani mandrai pai ke na bungatale. Go na JJ's Food Shack. View Valley mo Billy Jean Street, Santa Rosa, California. Pero talagang rito dili mo yang may Santa Rosa, may yato sarani kina Vato. Girit-rito sana kina Vitu Saiba Vitu Tolo Dio Tolo Dundu Limono. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ito binugutati ko ni hepatitis B. Kaya sangat tunibakilaw ko ento na ka. May adabo ni gilay taura na hepatitis B test na madaw-saw. Asama ni lidula ni tataro ni hepatitis B. Karato sana tango makikina na nito matubabali mana matire bakyo. Sa kabibiki na maniling dikebi kator na hepatitis B test. Witartarmay kina taliboni 527 ono bituba 582 sa sikobana www.sfhepbfree.org na kenay tukutuk matalilay. Ana Radio Bula Duavata samai botongo itini kavitu na miniti me vitu na kaloko totolo wali tunga na tosu ni ngauna na mataka na kavitiko ni moniti katini kandu ni singa ni vulo Disemba wakanu ni binaka tiko ya na vuku ni vaka rau kena maruta kitiko na singa ni sudu kena tawase ni ambaki wakambimbiwe kemani na tiko mai banua sio kemani talamandangana tiko ibalangi ni vaka rau tiko na nomuni lako yani muni laki marutaka na singa ni sudu kena tawase ni ambaki vai verto kerto na família mai viti vakatanga kena vike menina tiko mai viti na vuku ni vaka ramo ni ngole saran baka ni na koro na kena li maruta kitiko na singa ni sudu ke na vaka tawase vaka nui ni binaka tiko yani ia vekito na vanua levongo Amerika au vaka mure tiko na itukutuku ni veiboli baleta ni ngonongo ngono tiko ni voliboli lebu eranga indo voliboli tiko ngai na ngona bangos na holiday season ka utura rau tiko ni Thanksgiving au apaka madala taka tiko ni na Thanksgiving ke mamisama ikila tale tonga na tiko ngoi Amerika ni singa oti na Thanksgiving na singa ni volleyball le bunduandu Amerika me apakani ndau lutu sartunga kina na isoni aya na isoni ya volita ke so erndo lutu sartunga na singa ni oti na Thanksgiving sena Black Friday ia onge mitora tiko na singa le buni kua wakasama taka mandango e rua nandrau na milioni na leoni banua wakadadao ya era volleyball and ngona ni Thanksgiving ni oti na Thanksgiving kona lutu sombo ya ni lutu sombo endo bakaiduri tiko ya ni oti na singa ni Thanksgiving na singa kataraba na bakarombuka sena Black Friday oti ya sanga endo bakaiduri tali tiko and kena singa moniti lutu tali tunga na sonia ya kando bakatokai tiko na Cyber Monday baleta ni lewe rangendo volleyball na internet online shopping ya me doba tiko mengo ya na itukutuku era santora rau irando bakamurietu na wili kana rani na buketi kona bakadidi bisinisi sena bulani bisinisi sena volleyball taki ni ronan rauna milioni na leoni banua daka taki ya ni ra volleyball mai na ngono ya senioti na Thanksgiving ia kanira rau beketo California beketo mandanga na tombang lebungo San Francisco sena Bay Area ni na lebu ni butako ya tiko ngo senga walenga ni bakani ndo lebu na ngona au ndo baka madala takatiko yani na veka soero ni ndakava menda na sasamba itiko kina and kena rau ni other weekend na butako sena online na cyber theft rani na scam and the santo kilatu na boso ya na scam se na dombutako na internet na dombutako na nonda itukutuku se na kende itukutuku na number ni telefoni se na number ni no social security number ni account na bekava ya ondo wase ani bakalebu ya go sa lori tiko na do tani saranga ka wakando mo bula talitu na
na butako e baka idura tiko go gora baka idura sartinga baka lawa kara lako sarangani na lomani stoa so era ko tenon rendakai so era basu sarangayani baka rutaka na e baka rau kokoa mera ge butako kina butako di sartinga na yayani ngito so na yayani sasauni na yayani na uku se na jewelry na vekava e akarambut butako da tiko na butako na kena sa baka ndomo bula tiko na lebu ni butako e baka iduri tiko e nani to asa ngo se na Bay Area tolu baka ndua na store ni na Target. Tolu na Target e sa songo sartiunga na ngonongo. O yana non resa ndomo bula taka rabakilani resa lusiki na non rambisini se na lebu ni butako e adu tiko ka sengo walangani o resa rira baka mandangani o ira na butako rentau butako kar butako tiko ngo era kauta sartiunga na non rentakai era laku tiko ke na non rentakai koea tolu na Target ngondo na store ndo tali taka baka lebu na boli kina na Target ka sama isongo tiko ngo e tolu and na Bay Area o baka sama taka na mada o rua sao ti ndona CVS o ali boli ni kina. Nongu ba kusa yani me uli ndona ka uli bangarai na bonua ni cosmetics ra boli te kina na kani uku na yani sasauni. Onge la kani bango e lala kede sartunga. Na koba ti kede ana vata rando tupani tukina na yani sasauni. Era lala kede sartunga. E bobe ya umbala tini kila ngona ngoni ni boli na stoa rando oso na ngona bango ngai lakani o litarungi kesia ko tiko iliu na daba kemdona game bita tal na singa dava na yaya mena tau tali na bata rtu ya ngai rto tuko na mebiau seang kita warak sarti ko me mai tara na kena na kopate sarapa kopate takira baka na ilo tia mengai loka mena mai tar sare aro ningai tau tali na bata ro ningai tupani taliani na yaya ni sasauni koea sa sartunga ya na kena baka ndo mumbula kena rere baki ni butako e baka idurtiko beke to ya sanango tiko ngai na boli o bia baka na numi tiko ngai ani ke baka inda sali boli na ngono sosongo na sigini sudu na baka tawasiongo e no bina kamenta na maroro e bina tiko na non de risiti se mani o li boli na grocery shopping se na yani kakana se o boli na yani vale na isulu na se mani dava nga o boli o bolia na ngonongo ndona kabina ko ya menta na do baka mata te kenda kina matai ko mai no risiti barre de sarmanda mo kela ni mini tutobata na kai ko soma mai na kai tambaki mai na no risiti mo kuni kurumbu itaka ni na rauni ado talitinga na butako ndua ya kena karua ke baka mani lako mai vale mai reda na yaya o bolia mai senga ni todoko sa kambasumbeka se kavoro se for whatever reason o bia baka lisu tali o baka suka tali na yaya o bolia mai rauniko baka suka ia mena tiko bi ko na risiti na kia na nomu risiti ni boli ndona kambimbio ya kau na noma me obe baka na numi tungani kina na kabi bina kani moni tiende indai na nonda sa baka na mata tiko yani kina singini sudu kina tawase ni ambaki ndombula bina kana sema tiko ngore mai waga New South Wales nuitaka ni dosa kunera ndona kama ndona baka mbata kina na buku ni kata ndo baka bakila tiko ngori sa na heat wave mai New South Wales vakata la kina ve den bale ke kemdo na sema tiko ngori mai na minibus ten mai no sorry wakanu ni bina katali tungani ve kemdo na single ni kua vakata la kina ve di ke kemdo ke Sara and city level San Francisco dombolo binaka wakadava no patna ni la chileta Anutaka ni rombolo binaka tiko wakatala kina ve lesto kona bolo binaka les ati kumbeka ve wakambula tali tungani ve kimro na marama na turanga naita bolo binaka Lucy ke sevu Momento
Sandina Sara totokana itala noa ke Lucy ke Sevoia. Vikimra na turanga na maramana itava kanuni vinaka tiko yani ni dona singa ni sudu vinaka vikimra na singa ni sudu ngo sandinde senga tiko na sota va kanuni vinaka tiko yani vikimndo and na number walu gating my Haywood. Sawatongo itolu na miniti me vitu na kaloko and na sertelanga kataramango o sana mai tatau tiko kina o ni taka ni onia maru taka na nondangono vata na kavini kua kau sureti muni nenge na nama kitali tiko mai nondi wasini gono vata na kavini mataka no mai vengarabi tiko ni kina o tupe wakanuni vinaka se venga na vano ni seama tiko me kina ke reitu ngā ke raoni o ninga ndo wa seto ka ngai ani na nonda tō Vata e na vivu ke sara tiko wakalewu e na vuku ni venga rabi ka mai wakaidhuri tiko yani e na tomba lewu ngo San Francisco. Ke wakao ni adhalata na porokaramu iso ninga isaka vai ani na Radio Bula Duavata na YouTube channel e ndo beauty ka ni kina na vitala noa iso na dhawi ka lawa ka mai wakaidhuri na dorongo di tiko na via kavini moniti biutali tiko yani e na YouTube channel se na Radio Bula Duavata YouTube channel. Namuni tokani go una buninda kua venaka wakalewu na seama tiko mai venaka wakalewu na ndo vitoko ni tiko mai ndo tiko ngā mena like ndo na share follow us subscribe on Instagram wakatalanga kina na nito YouTube channel and vevu ke sartiko wakalewu mea dhawana ngauna tona ngai me verongo din domo tali tiko kina ni te wakalewu toko mata.
Usava ka nanderubi wasi juga nunga ida utana bitan longon na ngauna na sere. Sa dotu nga son to. Pakai lala ba suli nunggu ngabo ka boka. Bata pa kanisa mo lang dito mo nando dito ka. No bitang ni signal lalo to to sunan tangka boka. So ba sini naket lalo talaga. Ni Bula Binaka. Sama mai ka wasean in a radio Bula Duavata San Francisco. Tarungodi na tolu kina bito na kloka na kama ni moniti kina borobuka bei kema dawa ya Amerika. Dini kina ruona kloka na singa levo ni tusi di kina borowai bei kema dawa biti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me Kauti Keda Vata